Imagine a network where connectivity and uptime are the least impressive capabilities. A network where user and application experience take center stage. An effortless network, enabled by AI-driven insights that avoids problems before they even occur, so you can spend your time moving your business forward. At Juniper, we've pushed beyond traditional network-centric boundaries. We're focused on elevating the experience of running a network and how it delivers real business outcomes. Because at the end of the day, the network should empower the people who use it and the people who operate it. Juniper, driven by experience. สวัสดีค่ะทุกท่านคะดิฉันชุติมาพิญโยพานุสกุลรับหน้าที่พิธีกรในงานวันนี้นะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนาออนไลน์กับ SP Innovation Day 2021 ค่ะโดยในปีนี้นั้นนะคะเรามาพบกับทุกท่านในหัวข้อ Experience First Networking ในวันนี้ทุกท่านจะได้พบกับผู้เชี่ยวชาญจากทาง Juniper Networks ที่ได้รวบรวมเทคโนโลยีและ Solution Service ในด้าน Network ต่างๆเพื่อให้ทุกท่านได้รับฟังพร้อมกันในงานเดียวค่ะพร้อมกับกิจกรรมมากมายนะคะและของรางวัลที่ให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันโดยในงานสัมมนาในวันนี้นะคะสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากรับทราบข้อมูลเพิ่มเติมจากวิทยากรและผู้เชี่ยวชาญนะคะท่านสามารถพิมพ์คำถามของท่านทิ้งไว้ที่ช่อง Q&A box กันได้ค่ะโดยวิทยากรนั้นจะรวบรวมคำตอบมามอบให้กับทุกท่านนะคะที่ได้ส่งคำถามเข้ามาเนื่องจากว่าในงานวันนี้นั้นนะคะเป็นการสัมมนาออนไลน์ที่เรามาพบกับทุกท่านทาง Zoom ค่ะเมื่อท่านล็อกอินเข้ามาแล้วทุกท่านจะพบว่ามีหมายเลขอยู่ด้านหน้าชื่อของทุกท่านนะคะนั่นคือหมายเลขสำหรับการร่วมสนุกในกิจกรรมในวันนี้นะคะโดยเราจะมีกิจกรรมพิเศษเพื่อให้ทุกท่านนั้นได้ร่วมสนุกกันกับ e-Central Card มูลค่า500 บาทจำนวน20รางวัลรวมถึง e-Starbucks Card มูลค่า300 บาทสำหรับท่านที่ร่วมตอบแบบสอบถามกับ Juniper Networks นะคะเพราะฉะนั้นแล้วตลอดการสัมมนาในวันนี้นอกจากที่ทุกท่านจะได้รับทราบข้อมูลดีๆแล้วยังได้ร่วมสนุกสนานไปพร้อมๆกันกับของรางวัลมากมายที่รอท่านอยู่พลาดไม่ได้เลยนะคะนอกจากนี้ทาง Juniper Network เรายังมี Grab Food e-Gift Card มูลค่า300 บาทมอบให้กับทุกท่านที่เข้าร่วมการสัมมนาในวันนี้เพื่อให้ทุกท่านได้เลือกสั่งร้านที่ถูกใจสำหรับมื้ออร่อยของท่านเองนะคะโดยเจ้าหน้าที่จะจัดส่งให้กับทุกท่านทางอีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนเข้ามาร่วมงานสัมมนาออนไลน์ในวันนี้และอย่าลืมนะคะท่านสามารถโหลดแอป Grab ไว้ไม่เช่นนั้นแล้วค่ะจะไม่สามารถใช้งานกับ Grab Food e-Gift Card มูลค่า300 บาทได้สามารถดาวน์โหลดไว้ล่วงหน้าได้เลยนะคะโดย Grab Food e-Gift Card นั้นนะคะจะหมดอายุในวันที่6กุมภาพันธ์2565ค่ะโดยรางวัลทั้งหมดนั้นนะคะทีมงานจะจัดส่งให้กับทุกท่านนะคะทางอีเมลภายหลังจบงานในวันนี้ภายใน1สัปดาห์ค่ะและตอนนี้เราพร้อมแล้วนะคะที่จะนำทุกท่านร่วมเดินทางไปกับเทคโนโลยีใหม่ๆรวมถึงโซลูชันจาก Juniper Networks ค่ะในลำดับแรกนี้นั้นนะคะขอนำทุกท่านไปพบกับมิสเตอร์ฟงซุยจิน System Engineering Director ASEAN and Taiwan ให้เกียรติกล่าวเปิดงานในวันนี้ Mr. Feng Suijin welcome Thank you. Can you all hear me? Sorry, let me toggle a little bit. Hi, can you all hear me? Yes, we hear you. Okay, thank you. Yeah, I wasn't sure if my mic was still muted. Hi everyone. It's my pleasure and also privilege to be here again to meet up with you all. Now, in the past, when we have met up, I think I spoke about AI and machine learning. We talk about intent-based networking, and we talk about self-driving networks. So today, my topic is along those lines, and I think in Juniper, I'd like to share with you what we call our experience-first networking. It's an evolution of the initiatives that we have launched in the past, and how it has accumulated to what we call the experience-first networking team that we have today. So again, it's my great pleasure to be here at Thailand Service Providers Innovation Day. But before I get started, I'd like to maybe take a quick poll with you all in the audience to see what do you see as your main challenge in providing a good service experience to your customers. Could you maybe take about 30 seconds to maybe just click on one of these answers? Would it be the complexity of service provisioning, the monitoring and maintaining SLA for our customers, troubleshooting customers' issues, or maybe all of the above?
Thank you. Wow. Okay. So this is very much in line with what we have seen among service providers that we have actually discussed this with. So to many of them, their main challenges are all of the above: complexity of service provisioning, monitoring, and troubleshooting customers' issues. Right. So thanks for sharing that. So now I would like to maybe also take a slightly different step back and maybe step back into time now and talk about why the network of today must adapt to the changing times. So this is maybe a personal story that I'd like to share with you. And this was all the way back in 2005. So around then, I think we were just moving from 2G, GPRS and H networks into 3G. So I was working very closely with the service provider to launch a new service. At that time, 3G has launched, and in the place that I was, the service wasn't picking up very fast. And the service provider was trying to say that, what can we do with 3G? We have much more bandwidth than we had with GPRS and with H, right? But nobody seems to be using it. So we came up with this idea that, hey, maybe one of the things that we can do for 3G is to allow people to use 3G on their laptops, because laptops at that time were also becoming more popular. So we tried the service out. It was difficult. I believe we were using a Nokia 6630 phone, if you remember that phone, and we use it as a 3G modem, right? So, and then we try to enable it for 3G services on the laptop. First, you have to install drivers. Then after that, you have to use a terminal to get into your Nokia, what you call terminal interface, do AT/DT, do a dial, and then after that, activate your software stack so that you get IP services. So that service was launched, and needless to say, it wasn't really successful. It was really hard. The experience was really bad for both the consumer and as well as the service provider who has to support this type of deployment. So this is the reason why I believe that, when iPhone later came out, 3G took off, and of course 4G, and the rest is history, right? That when we focus on the technology that we provide to our customers, it's very, very critical to remember that the experience of using the technology counts. So if you look at some of the ways that our customers are using their networks today, your customers, right? They require us basically service assurance. More and more, their business critical services rely on the fact that the network is always there. It's predictable, it's reliable, and it's measurable. Unlike in the past, if you look back 20 years, data networks, it's okay to be down, but the voice network could not. Voice network was the one that all governments hold the service providers to 99.999% uptime, right? But data networks, especially on the internet, not so much. The other thing that I think we also recognize is that up is not the same as good. The network can be up, but it doesn't mean that our customers, your customers, are having a good service experience. And the case in point is that, how many times have we all gone out, outdoors, maybe in a mall, and we pull out our handphone, right? And we see, hey, the Wi-Fi is actually 3 bar, so it must be good, right? So it's up. But then the minute that we launch our browser or we try to use our phone, we realize page not available, right? So the insight here is that while everything can be up, the experience may not be good. The third thing that I want to share with you is that we also realize that with more and more services that we deploy, and more complex one, where some of them are low latency, some of them are lossless, some of them are very high bandwidth, the way that we operate and configure these services is becoming very complicated. And we should all examine how we do this. And we believe that machine should configure machines. Human beings can give the general direction, right? But the machines all should be doing it. To put a human too deep into the loop, configuring machines is just an area where we can make a lot of mistakes and make it very, very hard to commission services. Last but not least, I think the final point I want to make here is that while we do all this, it's also very important that we must add intelligence into the way that we provision services. The context of what we want to do, what we call intent-based, must be there. When we configure one thing one way, we should not be required to provide all the parameters of what we want to do. The machine should be able to understand the context of what we want to do and how to do it. So with that, I think what I want to share with you is that we observe two main key points. Complexity is soaring in the network,
and the services they support. And AI, right, is essential to provide telecommunication services. It's no longer possible to do it all by hand, or it makes it very error prone. So another slide that I want to share with you is that how we have came a long way. So you may have seen this slide and the recent announcement from Gartner, right? So Juniper, not only we have been in the leadership quadrant 2 years in a row, but now we are leading the leaders quadrant in Gartner's. So you can take a look at the QR code over there to read a little bit more about it. But one of the essential points about our success in wired and wireless LAN infrastructure, providing the solutions over there, is that we make the experience count first. The experience to the operator and to the user must be as easy as possible. You can ask a question of the Miss AI and says, who is having a bad service? And it'll give you a list of all the users who are maybe not getting a good service that day. With that, I want to switch also quickly to some of the challenges that you have been facing. For example, ITUT has said that in this decade, we are seeing broadband demands growing 55% a year, CAGR, right? Cumulative annual growth rate. But the demands on the network hasn't been reduced. The lossless demands are still there. Your latency demand, it must be as low as possible. And then you also are converging your network. The other thing that you also have been facing is that network complexity, especially at the edges, right? Your customers has been bringing more and more devices into their network. And some of this could be IoT device, connecting with thousands and thousands of flows. Some of them could be open ecosystems where making it very difficult because one customer is very different from another. So one of the recent reports show that when your customer experience a downtime, every 30 minutes costs them about 300,000 to 6 million in cost. The next thing that you are probably also encountering is with cloud. So cloud is, I think it's a good thing. It enables you to virtualize a lot of things that you could not do before, where you have to have physical devices. But also it adds a lot of complexity. For example, one of the ways that people have been dealing with complexity is let's silo out the management. We have one management for example, private cloud. We maybe use another one for public. And then it's very hard to deploy workloads across all these clouds, right? And last but not least, are the security threats that you've been facing. So in general, this is an industry trend. Security threats, with all the patches that has been rolled out across the years, you have thought that, well, security threats should be going away, right? But instead, the opposite has happened. The threat surfaces has gotten larger, and there's more and more security threats to both your infrastructure, your services, and your business. So for example, one of the trends that we saw from the Equinix Global Macro Trend Report was that DDoS has increased 270%. And if you look at some of the volumetric DDoS that you are seeing today, 2 terabits, 5 years ago, it was pretty much very rare or unheard of. But today, it's common. 2 terabits, everyone's like, yeah, it's another 2 terabit attack, right? So all these are your challenges. And how do we, in face of all these challenges, optimize for a customer experience, a good customer experience? One, to cater to the bandwidth problem, we believe that network agility is sorely needed. The network must be able to adapt quickly to service requirements, and it must be elastic, especially when there's a lot of network convergence going on. So you have a bigger network, you have many types of services running over it. Agility, elastic capability is really very important. Next, automated operations together with network intelligence is critical, right, to make the operating and running a network simpler and easier. Third, for the cloud, we must have an integrated cloud strategy. So the move to virtualization, cloud native, open ecosystems have been deployed on hardware and software from hardware and software vendors, and distributed edge, which is one of the very important points that you have over hyperscalers, right? All this has to be integrated. It has to be run as one simple, easy to manage cloud. And last but not least, security cannot be an add-on anymore. It has to be end-to-end and has to be integrated with the solution. So this not only safeguards your users, but also your infrastructure, and your services, and your business. And real-time threat intelligence today is no longer an option. It's a necessity.
So with that, I'd like to maybe introduce the rest of the speakers that will be presenting to you today. So Tony, he will bring you through a cloud-native solution. What does Juniper's cloud-native solution do for you? Why is Apstra so important as part of intent-based networking? And he also introduced to you next-generation platforms for you to deploy and run next-generation services for your own business as well as your customers. After Tony, we have Nitin. So Nitin will talk about service orchestration, ZTP, zero-touch provisioning, to reduce the complexity of provisioning these services in your network, and how and why it's so important not only to monitor up, but actually to monitor whether or not your users are getting what you call active service assurance, that their services is always not only up, but also running and having a good service experience. Last but not least, we will have Luis following up in the later part of the afternoon. So Luis will be sharing some of the solutions that Juniper Network is offering across what we call massively scalable IP networks, and how we can use together with orchestration and service intelligence to adaptively deploy these services, as well as to have the service agility to provision these services on demand to increase the user experience. So just now I shared with you some of the accolades from the industry, like from people like Gartner, with how well we have been doing in providing a really good experience-first networking to our users in the enterprise sector. But now I want to share with you some of the customer accolades from a group of service providers across the world that we have been working with, helping them to maybe move to 5G among other services that they have been deploying. So some of these service providers are well-known ones, like Orange, O2, Macquarie Telecom, Ross Telecom, British Telecom, LGU, Telefonica, and so many more across the world, on why it's so important that not only we deploy the agility, reduce the complexity, but always basing the experience of your customers and yourself as operators first whenever you deploy a solution from Juniper Networks. So with that, I'd like to thank you for your attention, and also the privilege of being here for me to speak to you on this. And I want to close with one last quote from maybe one of my favorite author. It's a science fiction author, but he's also a scientist. He's probably most well known for his idea about geostationary satellite for communications, right, back in the 1950s. So Arthur C. Clarke said that any sufficiently advanced technology is indistinguishable from magic. I'd like to add on a little bit to that, to say that whenever yourself as operators, we as vendors, when we deploy advanced solutions for our customers, it must seem like magic. Thank you. Thank you very much indeed, Mr. Fong Sui-jin, System Engineering Director, ASEAN and Taiwan, for your sharing. และในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณโอฬารองค์บริรักษ์กุล Juniper Network Senior System Engineer Thailand ค่ะให้เกียรติมาสรุปเนื้อหาในแต่ละช่วงสวัสดีค่ะคุณโอฬารสวัสดีครับโอเคเริ่มได้เลยนะครับก็ขอบคุณนะครับวันนี้ก็ขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างเป็นทางการเข้าสู่งาน Juniper SP Innovation Day นะครับ2021นะครับก็เริ่มต้นนะครับทางมิสเตอร์ซุยจินนะครับได้พูดถึงเรื่องของ first เรามาในทีมของ first experience first networking นะครับนั่นคือเรามีการต้องคิดถึงในเรื่องของการเรามีเขาเรียกว่าเป็น business critical เกิดขึ้นนะครับซึ่งเราจะทำยังไงให้ซึ่ง requirement ของ business critical เนี่ยก็คือมันจะเกิดจากเขาต้องการ predictable reliable network ที่มากขึ้นนะครับแล้วก็เราต้องการข้อมูล insight มากขึ้นอย่างเช่น network up นะครับมันไม่ได้แปลว่าเขา end user เนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็อีก2เรื่องก็คือเรื่องของการทำ automation แล้วก็การทำ service intelligence นั่นก็คือ key หลักสำคัญสำหรับfirst experience first networking นะครับซึ่ง challenge นะครับที่ทางมิสเตอร์ซุยจินเขาได้พูดไว้ก็คือมันอาจจะมีเรื่องของ traffic pressure เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของbandwidth ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ latency หรือการทำ network convergence หมายถึงการนำ service ต่างๆเนี่ยรวมเข้ามาอยู่ใน network ของเรานะครับมันก็ทำให้เกิดข้อ2ก็คือการเกิด network complexity นะครับแน่นอนว่า
มันอาจจะมีจำนวน device เพิ่มมากขึ้นนะครับ operation ที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้เวลามี downtime เนี่ยการที่เรามี network ที่ complex เนี่ยการแก้ปัญหาก็จะทำให้เกิดการช้าแล้วก็อาจจะมี cost เกิดขึ้นนะครับ Cloud complexity นะครับนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็น challenge ของทาง service provider นะครับสำหรับการที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของ experience first networking ก็คือการ distribute service ต่างๆไม่ว่าจะอยู่ใน public cloud หรือ private cloud เนี่ยเราจะ manage ตัว service นั้นยังไงนะครับและสุดท้ายก็คือตัวเรื่องของ security นะครับโดยทาง Juniper เรานะครับที่มีการคิดตัว solution ที่เป็น experience first networking เนี่ยเราคิด solution มาเพื่อที่จะตอบโจทย์หรือ challenge ต่างๆทั้ง4ข้อนี้ว่าการจะแก้ปัญหาในเรื่องของ traffic pressure ที่เพิ่มขึ้นหรือdelay หรือ requirement ที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราต้องมี network ที่เป็น elastic คือสามารถที่จะ scale ได้โดยที่ไม่มีข้อจำกัดนะครับแล้วก็ flexible พอที่จะสามารถที่จะขยายได้โดยทุกรูปแบบนะครับก็คือเป็น elastic แล้วก็ convergent นะครับแล้วก็ในส่วนของการแก้ปัญหาในเรื่องของ network complexity เนี่ยเราก็ต้องนำในส่วนของ automate operation เข้ามาช่วยนะครับแล้วก็แน่นอนแล้วก็ในส่วนของ cloud ที่สามารถจะต้องมี tools ที่สามารถที่จะ manage ไม่ว่าจะเป็น service นั้นอยู่ใน public หรือ private cloud นะครับโดยการใช้ tools หนึ่งตัวที่สามารถที่จะลง service ได้ไม่ว่าจะอยู่ใน private หรือ public นะครับและสุดท้ายก็ในเรื่องของ security นะครับที่จะต้องมี tools ตัวหนึ่งที่สามารถที่จะจัดการเรื่อง security ได้แบบ end to end นะครับถัดจากนั้นนะครับก็มีการพูดถึงสปีกเกอร์ของแต่ละท่านที่จะนำคอนเทนต์มาเสนอว่าในวันนี้ว่าพูดถึงในส่วนของการที่จะทำdata center ที่เป็น intent based networking นะครับแล้วก็ของมิสเตอร์นิทินเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ intelligent automation ที่เป็น end to end service orchestration นะครับสุดท้ายของมิสเตอร์ลุอิสนะครับจะพูดถึงการmessage scalable IP service แล้วก็ service intelligence นะครับว่าจะมีคอนเทนต์ออกมาช่วยตอบโจทย์ในส่วนของ experience first networking ได้ยังไงบ้างนะครับขอบคุณค่ะคุณโอฬารค่ะซึ่งในวันนี้นะคะคุณโอฬารก็จะอยู่กับทุกท่านตลอดทุกช่วงของการสัมมนาในวันนี้นะคะเพื่อสรุปเนื้อหาไฮไลท์เด่นรวมถึงโซลูชันต่างๆของ Juniper Networks ให้ทุกท่านได้ทราบมากยิ่งขึ้นค่ะไปพบกับข้อมูลดีๆนะคะจาก Juniper Data Center ค่ะซึ่งทุกท่านจะได้พบกันในหัวข้อ Automated Data Center with Apstra ค่ะสำหรับหัวข้อนี้นั้นนะคะทุกท่านจะได้พบกับ Mr. Tony Chen Consultant System Engineering Asia Pacific ค่ะ Hello Mr. Tony Chen over to you Oh, thank you. Let me share my screen. Yep. Can you people see my screen? Yes. Yeah, okay. Thanks everyone. Yeah, thanks for attending today's section. So I'm Tony Chen. So I'm the consulting system engineer. Yep. Focusing on data center, automated solutions, SDN, and all the cloud technologies in Asia Pacific. So today I'm going to talk about the automated data center using Apstra. So what's the benefit of it? So before going into the details, let's take a look on what's the daily life in the operations point of view. So here's some scenarios here. Say for example, first one. Say if, for example, you have a new application or new opening for a service, then likely you will need to set up VLANs, virtual machines, etc. So the first question will be, what's your lead time in order to have this happen? Say set up VLANs, VMs. Typically, in many service providers, it may take days or even weeks. Before it's ready for your, for example, the application teams to deploy the things on top of it. So this is what many people need to do for VLANs, virtual machines, etc. And time is the critical factor in here. The second thing will be, say, for example, if you're doing manual configuration on your networks, then obviously sometimes configuration will be corrupted. Say, for example, the copy and paste problem, you miss out something during the copy and paste, or you copy and paste through the console, then maybe the console,
you know there's sometimes you buffer overflow the consoles, then you lose a few characters, and then the configuration will be corrupted. So the question is how quickly you can discover such errors and the root cause for this corrupted config. Again, yep, this is a really challenging task. The third task will be, say, when, for example, if the service launch is postponed, then all the changes you make to the network has to be rolled back. Then can you actually do the rollback in a really short period of time, say within a minute or within few seconds, say, or you need to load it from your backup config and then reapply it, and which may take you half an hour, say. And the last one will be, yep, scale to meet the new demands. Say we have some really good example here. Say, for example, we used to have an event, say, for example, somehow like a game show, yeah, with a television broadcast station. So they have a program which posts live questions to the television, and then people just visit the website to answer those questions. Those who answer the question correctly may have some prize for it. And then, yep, suddenly actually the application or the TV program is really attractive. So a lot of people rush into the website to join the game. So can your service scale, yeah, to such a dynamic demand in a really short period of time, say within few minutes or even seconds? So these are the really challenges in many day-to-day operations. And also in addition, actually, yeah, the network teams has a lot of additional things to do. Say they need to monitor a lot of devices. So typically in a service provider network, you got hundreds or up to thousands of network devices that you need to manage. So how to pinpoint the issues actually is just like a needle in a haystack. So it's really a difficult task. And also, for example, yeah, many say, for example, the CRI touch point. So when you need to do a network change, say provision a VLAN, you may need to touch at least maybe 5 or 6 devices to, for example, assign the VLAN IDs, assign the IP addresses, etc. So there's a lot of touch point. We call it the CRI touch point. You need to, adjust. And also, yeah, say for example, multi-vendor actually is really challenging. So you need to learn a lot of different configuration styles, different show commands, and different troubleshooting techniques, perhaps. So these all things actually makes the data operation really, really difficult. And however, change is inevitable. So this is a survey from 2020. So you see actually, yeah, most of the people or the companies, yeah, we surveyed actually will have at least more than 1 changes per day, and much more will be, say, for example, 1 to 5 per week. So these are we call it minor changes. So maybe just adding VLANs, adding tenants, adding customers, etc. Those are minor ones. So and also, but take a look. Actually, there's a lot of more major changes as well. Say, for example, having new neighbor peers, changing AS numbers, merging OSPF areas, kind of major changes. Actually, you see, actually is not infrequent, to be frank. Yep, most of at least 20% will have 1 to 5 per week. So these are what we call the major changes. So I think the question is, can we actually make this simpler? It's not just about the experience of yourself, actually, it's about the experience with your customer as well. So as far as we can automate this thing, actually, the less downtime, the happier the customer. So, yep. So typically when we deploy a data center without Apstra, so you need maybe weeks or at least months to design data center. You need to design the patching, design the IP addressing schemes,
And also, for example, direct placements and yeah, a lot of things, especially with nowadays, if you are doing EVP and VXLAN, then you got a lot more to consider, say the route target assignments, yeah, the VNI assignments, etc. So this will be a lot of tasks to do. Then you take time to build the network. You need to craft the configuration manually, assign it and load it to individual boxes, cable it up, then you deploy it and optimize. And all this actually takes months. Yeah, at least weeks to months. But yeah, with Apstra, actually, we can help you to deploy all these things within hours to days. Because actually Apstra helps you to optimize all the workflow starting from design, build, deploy, and optimize. And we will show you in the upcoming demo. Yep, so this is from one of our customers. So we survey our customer who is using Apstra, and this is what they've told us. So actually they save 80% improvement in operation efficiencies. Yep, just what we see in previous slides. Actually save them time, and time means money. And also secondly, yep, we help them to improve the medium time to recovery. Because actually Apstra will help you to monitor the network. We call that the intent-based networking, and also the intent-based analytics. It collects the data required to troubleshoot the network and ensure the network behave according to the design. We call it the intent. Say, for example, if you have a EVP and leaves, then it will help you to make sure the leaves, the loopback address is connectable, make sure the BGP is up and running, make sure the BGP is not flapped, the routes in there. And also, it will also check you, for example, the number of routes within the table to ensure the, say, all the loopbacks are received, I mean, remote loopbacks. And also, for example, other type 1 to type 4 routes as well. So it helps you to automate the troubleshooting process. And at the end, it's about 90% improvement the time to deliver. So which means deploying a data center from months to days. And also, the time to provision new services, say provisioning new virtual machines, new VLANs, actually, it saves you a lot of time. So this is the Apstra's Juniper Abstract differences. First thing, we operate the whole network as one system. So no matter how many EVPN leaves or spine, you're managing, we just treat the whole thing as one single system. And then is an intent-based approach. So as an architect, as an administrator, you just tell Apstra, okay, I want for example, a virtual network or a broadcast domain, connect from point A to point B. And then also, it's an open and multi-vendor tools as well. So besides managing Junipers and router and switches, it also manage other third-party devices as well. So we have a lot of other customers, say, for example, in Japan and other regions, they're using Apstra to manage a really big third-party EVPN fabric as well. So now we'll move on to the demonstration sections. And so as to the time, I'm not going to walk through all the details. It's a really comprehensive product. So I will just cherry pick 2 to 3 key features, which you may find useful. So let me stop the screen and share my demo setup. And here. Sorry, where's the share button? Okay, can you see my screen? All right, let me try again. Share screen. Okay, here it is. Share. Okay, can anyone see my screen? So this is the Apstra dashboard.
So in here, first of all, you will see is a dashboard showing all the healthiness of your network. Say, for example, it will help you to check the BGPs, the cablings, whatever you have any cablings fault, interface fault, and also, say, for example, the protocol wise, you will have the BGPs, the lag, whatever the RAG is configured correctly. Also, the healthiness of those devices, whatever the spine leaves, it can be connected, and whatever there's a config anomalies as well. So the first demonstration I want to demonstrate would be the intent. So for example, if we want to create a new virtual network, say, we go to the page, we call it the stage. So there's a staging configuration and deploy the configuration. So you first put your changes to the staging. Say, for example, I want to create a new virtual network. Say, this is a virtual network, Tony virtual network 1. Then you can assign it to one of your tenants. Okay, then the first intent will be here. Say, for example, the virtual network ID, the VXLAN ID number. So if you want to manually specify the ID number, yes, you can do so. Say, for example, I want the VXLAN ID to be 12,000. You can do it like that. Otherwise, you can just keep it empty. It will automatically allocate the VXLAN ID from the pool and make sure that VXLAN ID is not colliding with another customers. So in this example, I'll just put one here. And also say, if you want to, how you map this VLAN back to the VLAN ID, of course, you can do an automatic mapping. Given that that VLAN is not, it will allocate VLAN ID, which is not already used in the network. Then you can just leave it as is. It will automatically allocate, but of course you can manually allocate as well. So that's the IPv4 addresses. Say if you want to allocate a manual IP address, say 192.168.1.0/24, you can do so. Otherwise, you can just again keep it empty. It will allocate from the pool. So this is what we call intent based. Sometimes you just want to have a connectivity between point A and point B and let the system to do all the rest. So you can do things like that. And also, the IP addresses as well, you can do a pure layer 2 or do a layer 3 virtual network. And at the end, you just allocate to which switches. And then the route target, if you're not manually configuring, it will automatically allocate the route target for you as well. And then you just click create. And that's it. Then automatically it will do its job at the back end to compile your requirement, which means it compiles your intent into actual actionable configurations. So now you can see my Tony virtual network 1 is provisioned here, and it's now in a staged environment. So you can do multiple changes at the same time, and then you just commit the change to your network. At the same time. Say, for example, during your maintenance window. Say, for example, you can just commit it right now. Say, add a new Tony virtual network. Now is doing the last validation. You see, commit validation is in progress. And once the validation is complete, it will push it to the box. And you will see here, okay. And actually it's too fast, so it's already pushed. So otherwise you will see it's pending here. Okay, 2 is pending, 4 is succeeded. Now is trying to push the config to the box. And once it's pushed, you will see, so all will be succeeded. And the key point here will be all you need to do is to check the color of the icons. If you see everything's green, then everything's good and up and running, and everyone's happy. And also it helps you to ensure the SLA of your network as well. So everything's green, then and it's good. Okay, so this is the first very simple demonstration. So of course, there is other advanced features like VRFs. So you can have different VRFs, for example, for your different tenants. Also, you can manipulate other things like BGP routes, for example, remote EVPN gateways, to form EVPN
peering. And now we move on. Another key feature is about the rollback. So first of all, the changes that I've just make, you see here, actually is stored in the, you call it the archive database or whatever. So anyway, we call it the time voyager. The time voyager is storing all your changes. Yep, the date, yeah, when the changes is made. And also, yeah, you can put a description there. So in case I want to, if something goes wrong, I want to roll back to the previous day, or yeah, just as what I've told, for example, the launch event is postponed, so I want to roll back the config. Then I can do this really easily. Say I just put roll back to the last one, or roll back to even the previous one. Yep, is also possible. So in this demo, I just roll back to the last one. Say I just jump to this revision, and I click roll back. Now this rollback configuration will be put into the staged configuration, and then yeah, become uncommitted. So you see, and also it will help you to calculate the diff. The diff will be this Tony VN1 virtual network has to be removed. This will be how we roll back the network. Okay. Now, if we now want to roll back, we just click commit, and then the network will be rolled back to the previous state. And yep, if you time it, actually the whole process end to end is less than a minute. From the time that I provision the virtual networks to push it to the device and roll back the whole thing. Actually, you can do the whole end to end within a minute. So it's really quick, and also it's help you to ensure the network is up and running. Its configuration is correct, because we've helped you to validate all the configuration templates already. So this is a validated design. And at the end, we help you to roll back the whole thing, really, really easily. So this is a really key feature. Now I will demonstrate some additional features here. So for example, if let me swap the cable at the back end. Say, for example, like this. I'm asking to swap the cable at the back end. This is a really common deployment scenario in production, especially when you have a large data center, say talking about tens of switches or up to hundreds of switches. Then miscabling is a really common phenomenon or symptom. So with Apstra, actually, it helps you to automatically catch all the miscabling, by comparing the intent of the network versus what's actually cabled. Let me go back to here. So it catches the miscabling anomalies. It shows things in red here. And if you click into it, it will show you these cables. Let me make it a bit bigger to easy to read. So for example, the spine connecting to this spine to leaf row, this interface is misconfigured, miscable. So it's supposed to be connected to the port 0 of leaf 2, but now it's connected to port 0 of leaf 1. It automatically helps you to catch all these anomalies. And also you were able to see the cabling fault here as well. So if you click on this diagram, you will see the intent supposed to be connected to the line in red, but now it's connected to the dotted line. So it shows you what cable is being misconnected. And also you have the option to say, for example, if you want to make this, you want to modify the intent to suit what's actually cabled, maybe due to physical constraint, or maybe one of the cable is actually faulty, and you want it as a workaround to use another one. Then you can actually update this from the LLDP table, from this matching table as well. So there is an option for you to, let me go back to the stage links. There's an option, see here, you can fetch from the LLDP data.
and it will tells you, okay, 2 links in the stage config. Yeah, it's actually have a different compared to the intent. Then you have the option to update the cabling map from the LLDP. It will automatically, calculate from the actual cabling and fit this back to the intent. And then you can update the intent based on that. Or you can, of course, have someone on site to physically fix the cabling to swap it back. And talking about the cabling plan, with Apstra actually helps you to calculate the cabling plan as well. Say here, you see there is an option for you to export the cable maps. So you can export the cable maps in a CSV file, such that when you design your fabric, you can design all these things, on the system itself before the fabric is actually up and running. You can predefine all these things and then export the cabling map to the on-site engineer to do the cabling. So you can pre-install all the cabling. When the switch comes, all you need to do is just to unbox the switch, put it on the rack, connect the management port, and then power it up. Then automatically the system will help you to onboard those switches to the system and provision it automatically. Yep, just in here, say these are all automatically onboarded through the system. So all you need to do is just connect the management port and power it up. Then all the things will be automatically done. Yeah, this is what, just like magic, I would say. Okay, the last thing I want to talk about will be the, let me a bit smaller. The last thing I want to talk about is about the configuration deviation here. So if I'm going to do some configuration change in the box, say, for example, let me go into the box to do some changes. Say, for example, I misconfig one of the, maybe the NTP server. Sorry, give me a sec. Now I'm actually messing up the switches with a wrong NTP configurations. Then actually, it just take a few seconds or up to a minute. Then it will actually capture that configuration deviation from the intent and then flag it out here. This is particularly useful. Say, for example, if you have a lot of devices, it takes a really long time for the operators to compare the configuration one by one and to do this manually. So with Apstra, we help you to automate this audit verification by automating this configuration deviation check. Say you see here now, I just introduced one anomalies in the configurations and automatically cache this out. And you can also see what's the diff between the actual intent and the actual configuration on the box. So you see here, the left one will be the intended running configuration, and the right one will be the actual running configurations. And you see here, I just put in manually put in some roach configuration on the box, and it automatically pick it out and flag it out for you. So you have the option to accept the changes or roll back the configuration back to the intended running config. So this is particularly useful, especially after maintenance window or troubleshooting sections. So during troubleshooting sections, typically the engineers will maybe trying many commands or modifying configurations to mitigate the problems. But at the end, when the problems fixed, this configuration will be left on the box, without knowing, and then it will be there, until the next, I don't know, maybe forever or until the next configuration cleanup process. So and actually there's a hidden time bomb. Everyone knows. When you have config which is not supposed to be there, you may have problem. So this is a really useful tool to help you to ensure your network is running as the intent, and also it helps you to pass the audit process as well.
Yep, so this is the end of the demonstration. Let me go back to the slides. Okay, here. Okay, and the Zoom here. Share screen. Yep, okay. Now we move on. Yep, I think we've just talked about some of the key features in Apstra. So there is a lot more. So for example, single source of truth. Yep, you have all your intents, your source of for example, what you want the network to behave. Actually, everything will be in Apstra. So this single source of truth. Also closed loop validation. We just demonstrate that. Say when we mess up something, actually Apstra will know, and you have a way to remediate the problem. Also, we have additional features like a maintenance or upgrade mode. You can actually block out the traffic from one of the box, to drain the traffic before you actually do a reboot or upgrade on those boxes. And also you have API integration to other application as well. And then so Apstra is just one of the platform that helps on operating your data center. So we also have say other tools like Contrail, which is more on the software SDN portion. So for your telco cloud SDN use case or the upcoming Kubernetes use case. So we have a lot of customer already running our software in their telco cloud data center. Also with Apstra, we have got a lot of recognitions in the market as well. So you see in 2020, actually, we are the Gartner Magic Quadrant leader for the data center and the cloud networking sector. Also, you see the first and also for example, we also get the award for the best of the VMware runner as well. So this is some feedback from our customers. Say one of the largest the tier 1 service provider. So with Apstra, actually it helps you to operate the data center by doing continuous automation, open programmability, and also the AI driven operations. And some key things will be actually it also supports the multi-vendor environment as well. So without any compromise. So in case you want to know more about Apstra, so there is some additional resources available on the web. Say for example, we have some from the global commit. So we have Scott and Jeff. So these are the data center guru in the industry, who helps to define a lot of, for example, the RFCs, and they're the expert on the data center and the UVPN technologies as well. So feel free to take a look on that. And also we have the automated data center webinar. We talk about more on at the Apstra features, and there's a lot of more, for example, demonstration in terms of, for example, integration with other platforms like ServiceNow, do the end-to-end zero-touch provisioning. So feel free to take a look. And also we have a discussion on the Network Field Day 25/4, so the Apstra 4.0 features as well. So at the end, if you want to try it, we have Apstra Academy. So this is free training material for Apstra. There is more end-to-end training course, and also there will be certification option for you to get Apstra certifications. Also, we have the previous video in YouTube. So this is playlist, the Apstra playlist. You can take a look on all those demonstration and discussions. And also, in case you want to get hands-on, we have an Apstra virtual lab in online. So you just go to the Juniper website. So there's a link, you click it, it jumps into the virtual lab. And it's free.
all you need is just to visit the website, and you will have access to a virtual setup online, yeah, for you to try. Yep, so that's all for my presentation for the Apstra data center. So at the end, I would like you to give you a poll on the current automation process you have in your existing operations. So yeah, please take a few seconds to do a survey on what kind of automation you're currently doing. Okay, thank you. Yeah, thank you for doing the poll. Okay, as you can see here, yeah, I think this is a really good poll showing, yeah. So a lot of you, yeah, has already been doing configuration automation, say for example, configuration generation, archive, and deployment. I think that's good. That's the key thing. And also, yeah, for software upgrade, I think we have 41% as well. So there's a really good one. Yeah, but also we can see, for example, compliance check, yeah, and also day zero provisioning and troubleshooting. So there's still rooms which, for example, yeah, you can do more, say, for example, especially troubleshooting. I think that's one of the key things to help you to guarantee your SLA. So yeah, again, with Apstra, actually, we can help you on all these automations within the data center. So yeah, thanks a lot for joining this Apstra section. If no more further question, then we will move on to the 400 gig switching solution. Okay, so yeah, we are going to have some roadmap items there. So this is the standard legal disclaimer for our presentations. Okay, so now we talk about the 400 gig movement in the service provider. So yeah, with Juniper, actually, we have a whole bunch of 400 gig portfolio, end to end, starting from the way focusing on Cloud Metro, for example, the A6 platform, and all the way to the edge, which is the MX platform, and to the core, yeah, the PTX platform, to the data center, the CurveX platform. So we already have a lot of customers deployed at 400 gig in the data center. So we have more than 170 plus, yeah, 400 customer already, yeah, in 2021. Yeah, with 400 gig, actually, it runs more energy efficient, and also, yeah, with a lot of advanced feature, like for example, with our platform, we support the segment routing, UVPN, etc. So end to end actually is more suitable for the data explosion in the 5G access. Let's take a look on some specific advantages why we want to move towards the 400 gig. So first of all, yeah, all of it with the increased bandwidth, yeah, with the increased bandwidth demand. So yeah, for example, with the latest 5G deployment, so we expect the speed will be, yeah, will be, yeah, multiple folds increase in the access domain. And also with the servers, so we have customer actually migrating their 10 gig, 25 gig servers, moving towards the 100 gigs. As yeah, right now the servers getting more and more powerful. So the 100 gig, more customers start deploying 100 gig servers. So as you will see, that's why you need a bigger pipe, for example, for your uplink, yeah, for those servers or those 5G use cases.
The second thing will be, the power efficiency. Actually, it gives you better economics. So first of all, actually, it's more energy efficient with the 500 gig. And also, you will see much lower cost per bit and much lower due to the power efficiency and also the reduction of optics. With 400 gig, actually, if you versus the 100 gig, you just need 1 optics versus 4. So economics wise, actually, you save money by moving towards 400 gig. And also with the additional bandwidth, you can enable additional, for example, new use cases, like the really high bandwidth, low latency, for example, augmented reality, AI, and other things. So we take a look on the survey we've done, with a heavy rating on 2020. So this is the result on February 2021. So if you see here, so there is, now we are 2021, so there is at least 30% of the surveyed customer, they've already deployed 400 gig in the network. And starting in 2022 and 2023, there is again, in total, at least 1/3 of those responders are planning to move towards 400 gig as well. So as we can see, actually, the whole industry start moving towards 400 gig really, really fast. And also, for the 400 gig use cases, I think, the most of all will be obviously some high bandwidth use cases, especially in the data center. First of all, we have a lot of customer doing AI applications. This is, for example, doing AI, machine learning, some big data analysis. So those big players are doing a lot of 400 gigs. And also, one key use cases, for many SP use cases would be, for example, in terms of the storage connectivity as well. Say, we have a lot of customers starting moving towards 100 gig and 200 gig server access for storage. Especially they're doing the what's that called? The ROSI, the ROS V2. So many storage protocol now depends on ROS V2 to do a really high bandwidth, low latency, direct memory access for storage use cases. So we do see a lot of 400 gig switches requirement in the storage domain as well. And also, the 100 gig to 400 gig server transitions. So more and more, for example, your virtual EPCs and many telco cloud VNF use cases, requires a really high bandwidth. And as the server NIC performance increases, so moving towards a 400 gig will be the natural movement for those use cases. Okay, so for 400 gig, actually, when you deploy the 400 gig devices, you need to consider few things. So this is the key things that you should consider about. So first of all will be the performance. Whatever your application requires a shadow buffer or a deep buffer. So this means whatever your application say can tolerate tail drop. I think this is the key thing. Say for most use cases, shadow buffer would be enough. Within the data center use cases, most would be use case because most of the use case you will over provision the data center fabric bandwidth. Typically it's over provision. But in some use cases, like in the storage use cases or some multimedia, say for example, if you're doing IPTV, then especially if you're doing multicast IPTV, then tail drop would definitely affect your user experience. So for those use cases, you would like to consider using deep buffer switches for those use cases. And also some specific features like whatever you need MACsec or some specific QoS or traffic handling for that use cases would also affect which whatever you're choosing, the merchant silicon or the custom silicon. Also other things like, for example, the placement. Say if you're connected in the spine or in the border leaf, then for those part,
typically the oversubscription ratio would be relatively low, yeah, because you dimension all those over provision typically on the leaves. So when the oversubscription is low, then which means the link would you suspect the link would be more heavily utilized. And for those part, typically a more deep buffer switch would help you to give you better performance on those use case, like on the spine or on the border leaves. Also, scalability would be another thing. Say if you're doing data center edge with, for example, full internet BGP tables, then obviously you will need a switch capable for that. But otherwise, if your data center exit just requires a default route, then you can obviously use cheaper courses like the merchant silicon ones. So with Juniper, actually, we have a whole breadth of portfolio starting from the QFX 5K, the PTX 10K, all the way to the MX, which have some different, for example, characteristics. So starting from 5Ks, the 5K is the QFX 5K is the shadow buffer switch using the Broadcom merchant silicon. So this will be suitable for the leaf and spine use cases for most use cases. And in case you need chassis switches and also some deep buffer switches, then we will start moving towards the PTX 10K. So the PTX 10K will be a 4-slot, 8-slot, or 16-slot chassis-based solution with deep buffer using our Juniper merchant silicon, which will be more suitable on the spine or the edge data center use cases, data center interconnect use case. And then the last one would be the MX. This is our flagship Juniper router. With this one, actually is focusing on the data center edge use case. So it's a rich MPLS segment routing capabilities and also a really high scale forwarding table as well. So now I'm going to give you an introduction to the QFX 5700. So this is our latest introduction to our QFX 5K portfolio, starting in Q4 this year. So it's just released in last October. So with this one, actually is a 5 rack unit QFX chassis. You see here there is a 9 slot here, so 8 is usable with existing our Trident 4 PFE. So this is a Trident 4 Broadcom platform having dual routing engine and X slot for your line card. And it supports all the bandwidth starting from 10 gig all the way to 400 gig with all the layer 2 and layer 3 capabilities. It supports timing, so you can do timing features, also the EVPN, VXLAN as well. And also we will support MACsec with the MACsec line card. So with the line card, so this is there is 2 line card options at this moment. So first one will be the 16 by 100 gig. So this is a native 1600 gig ports here. So and 4 of them actually can be channelized. In case you need a lower bandwidth, say 10 gig and 25, you can channelize these 4 ports, which give you some 10 gig and 25 gig speed capabilities here. So this is the first one, 16 by 100 gig, and it's already available. The next one will be a native 4 by 400 gig line card for the chassis. So it's all 4 by 400 gig can be channelized here. So every port can be channelized into 4 by 100 or 4 by 25. So in case you need a high density 16 gig connectivity, you have 2 options here. First one will be using the native line card like the previous one, or if you want to do a more future proof, then you can do a 400 gig line card and then do a 4 by 100 channelization or 4 by 100 fan out using this line card. And then the second option for the 400 gig use case, would be the 5130
32CD, so it's using the same Trident 4 chipset. For this one, is more focused on, for example, the top of rack switches or the spine use case for smaller data center traffics. So for this one, the CD means it's a 400 gig, so it's a 22 by 400 gig switch, and also with 2 additional 10 gig ports for other connectivities. So for example, you can use the 10 gig ports for example, for firewalls or some management connectivity as well. So this is a 1 rack unit fixed switch, also with all the EVPN features as well. Okay, so now we're moving towards the PTX platform. So this is a 1 rack unit PTX, is 10,001 36 MR. So this is a multi-rate router. So you can see here it supports all the way again from 10 gig to 400 gig. And also, yeah, it has all the existing PTX functionalities. Also, yeah, because this is running our homegrown silicon, our Juniper own silicon. So the silicon support the 400 gig inline MACsec as well. So for many mobile use cases, in case you need a MACsec, yeah, connectivity between, yeah, for example, your CO and to the for example the remote telco site, then you can use this PTX with MACsec capabilities. Also, it supports the ZR and ZR plus optics as well. So yeah, this is more suitable for on the WAN to the WAN side use cases, or for your DCI direct connect use case. Okay, so yep, this is more a summary for our QFX switches. So with the QFX 5130, we just described 5220. This is a Tomahawk platform doing a pure IP connectivity without the EVPN VXLAN. And the last one we just described with the QFX 5700, our latest introduction, a chassis-based Trident 4 EVPN spine leaf or chassis-based use cases. All these devices running the same Junos and also can be automated end-to-end, starting from the zero-touch provisioning to automated provisioning, like using netconf, openconfig, and also, yeah, this will be supported with the Apstra as well. Also, in case you are doing some homegrown workflow, like using Puppet, Chef, Ansible, or other, say, for example, GNMI, yeah, this is all supported as well. Also, with the visibility, yeah, we also support all the, for example, the Juniper telemetry interfaces, and also other GNMI or OpenConfig monitoring tools as well. Yep, so for the PTX platform, so this is the whole 400 gig PTX portfolio. We have the one that we just introduced, the 36 MR. That's the 1 rack unit one. In case you need more port density, you have the PTX 10,003. Also, we have the chassis base, the 10,004, 8, and 16. So all this actually, yeah, are running our Juniper homegrown silicon with, yeah, all the scale up and scale capabilities. Also, yeah, we have the pay-as-you-grow licensing for this. So you just pay for the bandwidth and the features you need for these platforms. Yep, the last one will be the 400 capable MX platform. So we have all our existing MX 240, 480, and the 960 platforms. Also, yeah, we have the 2000, yeah, the 2000 series, 2008, 10, and 20. So all this actually supports our latest MX 400 gig line card as well. So this is a summary slide with all the devices that we just discussed, and yep, for your references. And yep, the QFX one will be the merchant silicon, the PTX will be the custom silicon, and the MX will be our trio chipset. And yep, all the QFX one here will be the shadow buffer, the PTX and the MX will be the deep buffer use cases. Okay, now we move on to the actual application.
So first of all, the most deployed and deployment we see for 400 gig would be, first of all, will be the data center edge, which having a 400 gig connectivity back to the WAN, for their data center interconnect use cases. And also, many require the MACsec for secure transmission between, the site or all the way to the WAN. This is the first most deployed use case. The second use case would be within a data center. So this will be more a 5-stage IP or EVPN port with the super spine layer running 400 gig. So at each port, the spine will have a 400 gig towards the super spine. And the super spine, will be all 400 gig connected to each other. So for this one, typically, they will just need a relatively short range. For example, they can be satisfied using the DR optics or the FR optics with this one. And then the third use case will be the 100 gig to the server. So this is more, we saw that in many high performance use cases, telco cloud, high bandwidth use cases, and also the storage use cases. So we also have some media broadcast company using our 5130s for their multimedia IP broadcast as well. So this will be, all the way 400 gig to the super spine and 100 gig fan out to the servers. And typically, for the fan out part, all they need is just a DAC cable to lower the cost. And also, they may use some, for example, AOCs or the SR or DRs, for the 400 gig between the spine and the leaves in this 400 gig use case. Oh, okay. So this is more a summary slides. Here you see, I think the key topic I want to talk about is the box in the middle. So you see the 400 gig leadership we have starting from the third quarter of 2020. We have 83 customer, and all the way to the second quarter 21, we grew to 172. So we do see that the 400 gig uptake, the trend is there and is happening really, really fast here. This is the key thing I want to talk about. So, and also we are the industry leading one in providing the 400 connectivity here in this case. Now, this is the slide that I'm going to conclude and summarize the 400 gig use cases. First of all, you will be consider performance. It gives you a lot more throughput 4 times. Also, when you deploy, consider your use cases, whatever you need a shallow or deep buffer. With Juniper, we give you both options with our different portfolio in QFX, PTX, and MX, and all the advanced features as well. Second one, you may consider the cost. So we offer both the merchant silicon ones and also the custom ones. And also we have the scalability you need, whatever you just want a small boxes, a small pizza box for your data center fabric, or you need a bigger one with your data center edge, or all the way 400 gig to your peering or internet access, edge boxes. So we have the option for you. And we support all the way from leaf, spine, DC, and data center edge, and with all the features like the timing, MACsec, etc. So we have the best facility in the domain. And at the end, security, we do MACsec at 400 gig line rate. So this is the key one for many 5G use cases. So this is my last line in this 400 gig presentation. So we'd like to give you a poll to see what's your plan moving towards the 400 gig.
Oh, okay, thank you. Now we have the full result. I think this pretty aligned with what we've seen in the survey we did in 2020. So yeah, we do see there's a lot of customers, or a service provider who is moving towards 400 gig in 1 to 3 years and 3 to 5 years. I think there's a good trend. So yeah, with the technologies moving, I think now is the time to start investigating how you're going to move towards 400 gig, and whatever your network right now is 400 gig ready. So yeah, which means later on when you start turning on 400 gig services, then you can reuse your existing devices, without a heavy lift for to upgrade or everything. So I think this is a good trend. So yeah, thank you very much for today. So yeah, that's the end of my presentation here. I will pass the stage to Olan. Thanks a lot. Thank you very much for your sharing, Mr. Tony Chen, Consultant System Engineer Asia Pacific และสำหรับข้อมูลทั้ง2ช่วงนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญคุณโอลานค่ะให้เกียรติรับอัพข้อมูลในเรื่องของ Automated Data Center with Apstra และ Juniper 400G DC Switch to Power Customized Services เรียนเชิญคุณโอลานค่ะครับขอบคุณมากครับ and thank you Tony for the very good content โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเราเริ่มที่ตัว Automated Data Center with Apstra ก่อนนะครับเริ่มต้นเนี่ยครับมิสเตอร์โทนี่ครับเขาเริ่มถึงว่ากล่าวถึงว่าในชีวิตประจำวันของ Network Engineer นะครับมีการที่เราจะทำการสร้าง Data Center ใหม่หรือการ Operate เนี่ยมันมีความยุ่งยากเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการ Prepare Design พวก Parameter ต่างๆนะครับแล้วก็หลังจากเรามีการ Deploy ไปแล้วเกิด Event Change มีการเลื่อนยังไม่มีการเกิดData Center มีการเลื่อนวันเกิดขึ้นต้องทำการ rollback configuration นั้นกลับมาก็อาจจะทำให้เสียเวลานะครับในการทำถ้าเป็น manual นะครับซึ่ง operation ต่างๆในที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเหล่านี้เนี่ยApstra นะครับซึ่งเป็น tools ตัวหนึ่งที่เราintroduce เข้ามาในของ solution ของ Juniper เนี่ยสามารถช่วยได้นะครับแล้วช่วยได้ยังไงนะครับทาง Apstra เนี่ยเขาการันตีว่ามีโปรเซสที่การใช้งานเริ่มต้นตั้งแต่การดีไซน์การ build การสร้างแล้วก็ deploy จริงรวมถึงหลังจาก deploy แล้วมีการ optimize เกิดขึ้นเนี่ยสามารถทำให้เกิดได้ภายในชั่วโมงหรือวันถ้า compare กับการ deploy DC ที่ไม่ได้ใช้ Apstra เนี่ยอาจจะใช้เวลาเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนนะครับซึ่งมีการสำรวจเกิดขึ้นว่าตัว business ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาต้องการ 80% เนี่ยต้องการ improvement ในเรื่องของ operational นะครับหมายถึงว่าการ operate data center ต้องการ operate ที่มากดีขึ้นมีคุณภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็ 90% เนี่ยต้องการ time to deliver นั่นคือหมายถึงว่ามี requirement ใหม่ๆมาต้องการ application ใหม่ๆ data center ที่เราใช้งานอยู่นั้นต้องสามารถที่จะ deliver ได้ให้มันเร็วมากขึ้นนะครับซึ่งด้วย Apstra เนี่ยเรามี key differentiate อยู่ทั้งหมด3ข้อหลักๆนะครับก็คือ1มันเป็น operate network ได้ด้วยในระบบเดียวนะครับใช้ Apstra เนี่ยเราสามารถที่จะ operate data center ของเราเนี่ยโดยใช้ได้ระบบเดียวไม่ว่าจะเป็น data center หรือ distributed data center นะครับแล้วมีการใช้ intent base นั่นหมายความว่าเราใช้ Apstra เนี่ยเป็น single source of truth นั่นหมายความว่าconfiguration หรือการดีไซน์ต่างๆเนี่ยจะดีไซน์ based on tool ตัวนี้นะครับนั้นใน network เวลาเกิด anomaly ที่เขาพูดถึง anomaly ก็คืออาจเกิดอะไรที่มันผิดปกติขึ้นมาเนี่ย Apstra เราจะรู้นะครับเพราะมีการเปรียบเทียบกับตัว intent ที่เราดีไซน์ไว้นะครับจริงๆเขามีการเดโมให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงในเรื่องเดโมถัดไปนะครับและข้อสุดท้ายของตัว Apstra ที่มีเป็น key differentiate ก็คือเรา support ที่เป็น multi vendor นะครับไม่ว่าจะเป็น Juniper นะครับแล้วก็ vendor อื่นๆนะครับแล้วก็มาถึงตัวเดโมนะครับทางโทนี่ครับเขาได้เดโมมาผมสรุปง่ายๆเป็น4ฟีเจอร์หลักๆนะครับก็คือมีการ create ตัว virtual network ให้ดูนะครับว่าการ create virtual network จริงๆแล้วถ้าเราทำแบบแมนนวลก็คือเราจะต้องมีการวางแผนว่า virtual network นี้จะใช้ VLAN อะไรถ้าเป็น run ด้วย EVPN VXLAN จะต้องดีไซน์ VPN VXLAN ID อะไรนะครับ IP ที่ต่อกับclient หรือ server เนี่ยใช้ IP อะไรหรือถ้าเป็น layer 2จะใช้ลักษณะแบบไหนนะครับซึ่งข้อมูลพวกนั้นเนี่ยเราสามารถจะ leave ให้ทาง Apstra เนี่ยเป็นคนดีไซน์ให้ได้เลยนะครับ
เราแค่สร้างโดยประมาณไม่เกิน3คลิกนะครับเราก็สามารถสร้างตัว virtual network ใหม่ขึ้นมาได้นะครับรวมถึงนะครับเขาสามารถที่จะทำการ rollback นะครับกลับไปเป็น configuration ก่อนหน้าหรือเป็น configuration ที่เรามีการ define ไว้ก่อนหน้านี้นะครับอาจจะสมมติยกตัวอย่าง use case ก็คือสมมติว่ามี event หนึ่งเกิดขึ้นซึ่งเป็น temporary event นะครับซึ่งเราต้องการ deploy application เนี้ยเป็น temporary นะครับหลังจากเรา deploy เสร็จปุ๊บเราสามารถ rollback กลับมาเป็น stage ที่เป็น configuration ที่เป็นก่อนหน้าที่จะมีการ deploy ตัว temporary configuration ก็ได้นะครับอีกเดโมหนึ่งนะครับก็คือเขามีการเดโมในเรื่องของ Apstra สามารถ detect ถึงในระดับของ physical connectivity ได้ด้วยนั่นคือตัว cabling ว่าตอนนี้ cabling ที่ต่ออยู่เนี่ยมันต่อผิดนะนะครับมีกราฟิกโชว์ให้ดูได้ว่าตอนนี้เคเบิลที่จริงควรจากพอร์ตที่ตัว spy พอร์ตนี้ควรจะต่อไปที่ leaf ตัวที่1สมมตินะครับพอร์ตนี้แต่ตอนนี้มันต่ออยู่อีกพอร์ตหนึ่งกับ leaf อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้มันมีความสำคัญมากนะครับในเรื่องของในการ troubleshooting จริงๆแล้วการ troubleshooting เนี่ยคืออาจจะต้องเริ่มตั้งแต่ layer 1นะครับหรือ physical นั่นเองนะครับซึ่ง Apstra ก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะครับอีกเดโมหนึ่งนะครับฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวเนื่องจากมันเป็น intent based นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะดีไซน์ได้ว่า leaf spy จะต่อพอร์ตอะไรกันบ้างเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ export ตัวดีไซน์ตรงนี้นะครับให้กับทางทีมไซต์เป๊ปนะครับหรือทีมคนที่เป็น cabling นะครับให้เขาสามารถที่จะไปดิบ wiring ตัว cable เนี่ยตามที่เราดีไซน์ไว้ใน intent นะครับก็คือสามารถที่จะ export จากตัว tool ตัวนี้ตัว tools Apstra ได้เลยนะครับส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือที่น่าสนใจก็คือถ้ามีการเกิดการconfig บนตัวอุปกรณ์นะครับตัว switch spy หรือ leaf ก็ตามนะครับแล้ว Apstra เนี่ยเขาสามารถที่จะ detect ได้ว่ามี config ที่มันแปลกประหลาดเกิดขึ้นนะครับทำให้เราสามารถที่จะรู้ได้อย่างรวดเร็วว่าตอนนี้มี config ที่มันไม่เหมือนใน intent เกิดขึ้นงั้นลองนึกภาพว่าใน data center เราอาจจะมี switch คือถ้าเรามี switch อยู่ 2-3 ตัวเนี่ยมันอาจจะง่ายในการเข้าไปหาว่าconfig มันดิฟกันนะแต่ถ้าเกิดเรามี switch อยู่เป็น100 ตัวนะครับแล้วการเข้าไปหาหรือเปรียบเทียบว่า config ที่ไหนมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะใช้เวลานานนะครับ Apstra ก็เข้ามาช่วยในส่วนนี้นะครับนั่นคือตัวเดโมนะครับซึ่งตัวเดโมของ Apstra นั้นมาสรุปตัว Key เทคโนโลยีของ Apstra นะครับก็คือแน่นอนเขาใช้เป็น Intent Based Networking Technology คือมีการดีไซน์ build deploy นะครับสามารถทำ optimize ได้เป็น single source of truth นะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะทำ closed loop validation ได้ด้วยนั่นยกตัวอย่างเช่นในตัวของ cabling นั่นเองนะครับว่ามีการต่อผิดนะครับหรือตัว configuration ที่มันเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกที่จะให้ Apstra เนี่ยทำการ rollback config นั้นออกไปได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของ time voucher rollback นั่นคือสามารถที่จะเลือก stage ในการ rollback configuration นั้นกลับไปนะครับก็นะครับมาพูดถึงในส่วนของตัว customer นะครับ use case นะครับที่ทาง Tier 1 Service Provider นะครับ T-System นะครับที่เขาใช้ Apstra ในการ deploy data center ของเขานะครับแล้วก็learning นะครับสามารถที่จะเข้าไปดูในตัว Global Summit นะครับตัว Webinar เองนะครับแล้วก็รวมถึงถ้าอยากจะลองเล่น Apstra เนี่ยเราก็ยังมีให้เล่นฟรีด้วยในส่วนของที่เป็นVLab นะครับของทาง Juniper เรานะครับโอเคนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Apstra นะครับก็มีการสำรวจโพลด้วยนะครับซึ่งน่าสนใจนะครับของตัว Automated Poll นะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีเรื่องของตัว troubleshooting แล้วก็ day zero provisioning เนี่ยยังมีการ automate อยู่น้อยอยู่นะครับแต่ส่วนของ configuration template generation หรือ archive หรือ deployment เนี่ยผมถ้าจำไม่ผิดประมาณครึ่งหนึ่งนะครับมีการใช้ automate เข้ามาช่วยงานในส่วนนี้แล้วนะครับก็เอา Apstra เข้าไปช่วยนะครับ fulfill ในส่วนที่ยังไม่ได้มี automate นี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว automated data center with Apstra นะครับมาถึงในส่วนของนะครับ400 กิกนะครับใน400 กิก Data Center เนี่ยก็คือแน่นอนครับทางโทนี่เขาก็ได้
กล่าวถึงนะครับว่าทำไมนะครับถึงจะต้องเป็น400กิกนะครับก็แน่นอนมันมีเรื่องของแบนด์วิดต์นะครับเรื่องของการเรื่องของตัวดอลลาร์ว่ามันจะมีการ improve เรื่อง พอร์ต per gig เกิดขึ้นนะครับถ้าเรา moving ไปที่เป็นinterface ที่มันมีแบนด์วิดต์มากขึ้นนะครับแล้วก็มี use case ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มาในส่วนของ400 gig solution นะครับของ Juniper นะครับแบ่งเป็น3 พิลล่าหลักๆนะครับก็คือในส่วนของ QFX 5K use case ของ 5K ก็คือเป็นของเราเป็น shallow buffer นะครับคือ buffer เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากก็จะเหมาะกับ use case ที่เป็น IP use case layer 2 business use case นะครับโดยเราใช้เป็น merchant silicon นะครับที่เป็น cost effective นะครับถ้าในส่วนของที่เป็นอีกพิลล่าหนึ่งก็จะเป็น PTX 10K นะครับอันนี้จะเป็น deep buffer ละนะครับ use case ก็คืออาจจะเป็น spy นะครับหรือจะเป็น data center interconnect นะครับสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ MX นะครับที่เป็น flagship router ของเรานะครับก็ use case จะเป็น DCI หรือเป็น data center interconnect ก็ได้นะครับหรือจะวางไว้ใน position ที่เป็น data center edge นะครับที่สามารถทำพวก SDN ได้ด้วยนะครับแล้วก็มาถึงในส่วนของ product นะครับเริ่มที่ 5K เนี่ยตัวKFX 5,700 นะครับจะเป็น chassis base รุ่นเดียวเลยครับตอนนี้ที่เรานำเสนอมานะครับlaunch ตอนOctober ก็คือเดือนที่แล้วนะครับก็จะเป็น chassis base นะครับ9 สล็อตนะครับซึ่งมี2รายการ์ดนะครับให้เลือกใช้ก็คือเป็น16 พอร์ต 100 กิกนะครับซึ่งสามารถที่จะ channelize ได้4 พอร์ตนะครับที่เป็น10 25 หรือ50 กิกนะครับแล้วก็อีก type หนึ่งก็จะเป็น4 พอร์ต 400 กิกนะครับซึ่ง4 พอร์ต 400 กิกสามารถ channelize เป็น100 กิกได้เนี่ยทั้ง4 พอร์ตนะครับแต่ว่าจะมีพอร์ต0และพอร์ต2นะครับที่สามารถ channelize ได้ถึง50 กิกนะครับถัดมาจะเป็น Fix Platform นะครับที่เป็น Pizza Box 1U นะเป็น KFX 5130นะครับจะเป็น2 พอร์ต 400 กิกนะครับแล้วก็ Support ที่เป็น Interface 100 กิก 40 กิก 25 กิกนะครับ40 กิกได้หมดนะครับก็เป็นอีก1แพลตฟอร์มที่เป็นFix นะครับถัดมาจะเป็น PTX นะครับ1136MR นะครับที่เป็น use case จะเป็น DCI ก็ตามหรือนะครับที่เป็น spy ก็ได้นะครับdeep buffer นะครับตัว PTX เราจะใช้เป็น custom Juniper Silicon นะครับ KFX 5K จะเป็น merchant silicon นะครับของ 5,700 กับ5130 จะเป็น Trident 4 นะครับถัดมาในส่วนของ PTX ที่เป็น chassis เรามีที่เป็นทั้งหมด3รุ่นนะครับก็คือ PTX 14,000นะครับคือ4 สล็อต 18,000 8 สล็อตแล้วก็16,000คือ16 สล็อตนะครับก็ MX นะครับส่วนพูดถึง use case นะครับก็จะมีแอปพลิเคชันที่เป็น400 กิก data center interconnect นะครับเราสามารถที่จะสมมติเรามี data center ที่เป็น DC DR อยู่นะครับตอนนี้อาจจะลิงก์กันด้วยWAN Metro ที่เป็น100 กิกในอนาคตเราอาจจะอัปเกรดนะครับเพราะว่าอินเทอร์เฟซที่ต่อกับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะอัปเกรดจาก25 50เป็น100นะครับเพราะฉะนั้นตัว WAN เนี่ย bandwidth capacity ต้องเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้น use case แรกก็คือDCI เนี่ย bandwidth เนี่ยอาจจะอัปเกรดไปเป็น400 กิกนะครับอาจจะผ่าน Metro หรือจะเป็น Dark Fiber ต่อตรงกันนะครับแอปพลิเคชันที่2ก็คือInterport นะครับ400 กิก for Interport หมายความว่าแต่ละ channelize เนี่ยคือตัวพอร์ตที่1พอร์ตที่2เนี่ยเราอาจจะมี bandwidth จาก leaf to spy หรือจาก spy to super spy เนี่ยเป็น400 กิกนะครับก็คืออยู่ใน DC เดียวกันนี่แหละแต่ว่า bandwidth การใช้งานเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็อีก use case หนึ่งก็คือแน่นอนนะครับอัพลิงก์เราเป็น400 กิกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวลิงก์ที่ต่อกับไปหาเซิร์ฟเวอร์เนี่ยอาจจะอัปเกรดไปเป็นบันเดิล100 กิกหรือจะเป็นซิงเกิลบัน100 กิกนะครับก็แล้วแต่ว่าตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวนั้นเป็น high compute ของแอปพลิเคชันหรือเปล่านะครับก็อาจจะใช้แบนด์วิดต์เยอะขึ้นนะเพราะฉะนั้นตัวอัพลิงก์ที่ต่อสปายหรือต่อซูเปอร์สปายหรือแม้แต่กระทั่งจะต่อข้าม DC จะต้องอัปเกรดไปเป็น400 กิกนี่คือ use case นะครับที่ทางโทนี่เขาสรุปมานะครับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของสรุปว่าทำไมนะครับถึงจะเป็น Juniper ที่ใช้400 กิกนะครับแน่นอนในเรื่องของ performance เรามี product ที่
ทั้งที่เป็น shadow buffer หรือที่เป็น debuffer ให้เลือกนะครับแล้วก็ performance เนี่ยเราอยู่ในระดับที่เป็น terabit นะครับแล้วก็เรามี product ที่เป็นใช้ merchant silicon นะครับทำให้ตัว cost เนี่ย effective มากขึ้นนะครับ scalability นะครับไม่ว่าจะมีให้เลือกใช้ไม่ว่าจะเป็น fixed platform เป็น chassis นะครับไม่ว่าจะเป็น KFX แล้วก็มีทั้งเป็น fixed 5,700 PTX ก็จะเป็น PTX 14,000 18,000นะครับถ้าเป็นโทษทีเป็น chassis จะมาเป็น chassis จะเป็น KFX 5,700 นะครับกับ PTX 14,000 18,000 16,000นะครับถ้าเป็น fixed ก็จะเป็น 5130 แล้วก็KFX 5130 แล้วก็ PTX 11,000 36 MR นะครับส่วนความหลากหลายเนี่ยคือเราตอบโจทย์ทุก use case ไม่ว่าจะเป็น Leaps จะเป็น Spy นะครับจะเป็น DCI นะครับ DCH นะครับและก็แน่นอนสุดท้ายก็คือในเรื่องของ security ทุกพอร์ตนะครับที่เป็น400 กิกเนี่ยเรา support MACsec ที่ Line นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถจะ turn on ตัว encryption เนี่ยที่ระดับ performance 400 กิกได้เลยนะครับก็จะเป็นหน้าสรุปสุดท้ายว่า data center 400 กิกทำไมถึงต้องเป็น Juniper นะครับสุดท้ายมาถึงในเรื่องของ Pro 400 กิกก็คือก็น่าสนใจอย่างที่เขาบอกว่ามัน inline กับ operator อื่นๆนะครับที่ว่าเขามีแผนที่จะเปลี่ยนอัปเกรด Data Center เป็น 400 กิกเนี่ยในประมาณ 1-3 ปีและ 3-5 ปีนะครับที่ตอบมามากที่สุดนะครับใน2ข้อนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับพอดีเลยเวลาก็ขอบคุณครับ และสำหรับในช่วงนี้ค่ะเราขอนำทุกท่านมาติดตามการอัปเดตเทคโนโลยีและโซลูชันต่างๆจาก Juniper Network กันต่อเนื่องนะคะซึ่งวิทยากรของเราก็พร้อมแล้วค่ะสำหรับหัวข้อต่อไปค่ะทุกท่านจะได้รับทราบโซลูชันใหม่ๆของ Juniper Cloud Method Built for Experience First Networking กันนะคะกับในหัวข้อ End-to-End Automation ค่ะโดยในหัวข้อนี้นั้นนะคะทุกท่านจะได้พบกับ Mr. Nitin Vik Chief Architect SSE Asia Pacific ค่ะ Hi Welcome, Mr. Nitin Vik. Hello. Hi. Hello, everyone. Can I get started? Yes. All right. Thank you. Let me just share my screen. All right. Good afternoon, everyone, and I hope you can see my screen. My name is Nitin Vik. I'm a part of the APAC Solution Specialist team based out of Kuala Lumpur in Malaysia. What I'm going to do today is, in the first section, we spent a lot of time talking about the data center and the 400 gig. And in this second section, we're going to focus on the transport, starting with, I will start with a brief overview of how the trends that we see from a metro perspective, specifically how the traffic patterns are evolving inside the service provider environment. And from there onwards, I will focus on one specific part of that, of the metro transport story, which is around automation. And then I'll hand over to Louis, who will talk about more about how the transport network themselves are being built as a service fabric. So let's get started. Legal disclaimer, I will be talking about a few things that are slightly futuristic, hence the legal disclaimer as well. Okay, so as I mentioned, from an agenda perspective, firstly, I want to just give a high-level view on some of the trends around metro, and then we will get into the automation lifecycle. And from an automation perspective, I want to touch upon a few different areas like service orchestration, service assurance, analytics and correlation, network planning, traffic engineering and optimization. And in the end, look at how can we bring some of these together in a more cohesive manner to build a better together story. Now, we have only about 45 minutes for this session, so I will not be able to spend a lot of time deep dive into each of these topics in detail. But the idea here is to be able to give you an overview of the problem set that we see in this space and how Juniper is looking at solving that problem set. And we'll be happy to come back and have more detailed discussions with you on any of these specific topics that might be of interest. Okay, so with that, let's dive right in.
So from a metro perspective, a clear trend that we've seen over the past, I would say maybe around 4 to 5 years, is that there is a clear trend of the traffic shifting towards the metro regions from traditionally from the core or the edge of the networks. So some statistics that you see here, 82% of the video traffic is expected to be distributed using the metro by 2022. 54% of the mobile traffic data by 2025 is expected to be served out of the metro, and 30% of the workloads are expected to reside in the edge cloud. These are quite significant numbers in the sense of how we see the traffic evolving inside the metro, and the role that the metro is going to play in terms of the success for you as a service provider going forward. So traditionally, we've seen these kind of traffic patterns, which are very north-south. The traffic comes in from your subscribers, whether they are residential, mobile, or business. They come into the metro. Metro traditionally has acted just like a layer 2 cross connect to bring that traffic till the edge, and then via the core access the cloud networks. And the change, as we've been discussing, is really for a lot of this content and the traffic to shift towards into the metro. And there are good reasons for doing this. The first one, of course, is some changes that are happening in the architecture on the way the RAN, for example, is evolving with the centralization and cloudification of the RAN and the virtualization of the RAN. And then the distribution of the CDN networks much deeper inside the networks. The collaborations that the OTT players are now doing with service providers like yourself to bring the content and the applications and the enterprise use cases like IoT or Industry 4.0 much closer to the end users. Or if you look at some retail use cases like gaming, etc. All of these are pushing the content much closer to towards into this metro region, and the interactions are no longer as straightforward as a L2 cross connect from the metro to some central part inside the network and then out of the network. The interactions happen, in multiple ways, and this actually contributes to a very dynamic nature of how you provision and build this metro network. So just in terms of traffic, we expect to see a growth of up to 4x in the metro networks over the next 3 years or so, which is significant, very significant from the perspective of the traffic, but also significant in terms of how this traffic needs to be served inside the metro. So moving from a traditional metro where you had certain ways of monetizing the network, which was based on the access and aggregation network that you were wholesaling, or the services that you were the captive services that you were selling to your customers using business VPN or residential broadband or mobile services. So that is where the business models were. Now with this new and emerging way of traffic distribution and way of servicing your customers, while you still have the option of providing those services like the basic connectivity and the edge-based services like business VPNs and residential broadband, there is a much bigger opportunity moving forward towards how you use distributed services to your advantage. How do you bring the applications much closer to your customers so that you can create value from the network. So these changes in architecture are not just important from the perspective of planning and operations and how you will run these networks, but they're also important from the perspective of revenue generation and how these networks will get monetized going forward. So the key thing that we are seeing here is that with this increase in the focus on metro,
There is also definitely an increase that is going to happen in terms of the scope of management that you have. You're not just limited to the network in some sense. The layers of management go all the way up to the edge, the applications that are sitting on top, etc. That adds a significant layer of scale and complexity as well. And these services are not going to be very static. They're going to change frequently. You're going to be adding new services. You'll be having new partners to work with. And you will need different ways of steering traffic into these new services. So, if you look at this problem set, this actually starts to resemble what a cloud potentially might look like, in terms of the problem set that it sees, the scale or the kind of complexity that we see there. And hence this term called cloud metro, because we see that the metro is now becoming the center of gravity around which your services will evolve. And the problems that you will see in the cloud, in the metro, are going to be very similar to the problems that the cloud providers are seeing today. So, the kind of solutions that have been deployed inside the cloud, for example, whether it is pooling of resources, whether it is automation of your operations, whether it is providing elastic scalability or providing measured SLA for your services, all of these things that have been implemented in the cloud become now relevant in the metro as well. So with that, from a Juniper perspective, we've tried to align our strategy, our solutions, our products with this theme of Cloud Metro, which focuses on firstly the requirements from the perspective of capacity and architecture. So whether this is the need for N into 10 gig, 25 gig, 50 gig that you might have at the access, the 100 gig or 400 gig requirements that you might have in the metro, the use of newer protocols like SR, SRv6, EVPN, or timing and sync requirements, etc. So that kind of forms the base in terms of the capacity augmentation that is required inside the metro. The second piece is around distributed services. How do you deliver these services on top of this infrastructure that you're building? What kind of data centers do you need to build for the edge cloud? How are you going to connect the transport and the edge cloud? How are you going to steer traffic into these edge clouds from your transport networks? How do you optimize the network based on the performance of the application or the performance of the radio networks, etc. So that is the second part around how you virtualize and distribute your services. And the third part is around providing a converged network in terms of resource pooling with services like network slicing, so that you can provide differentiated services inside the network, automated operations, elastic scalability, and measured services. So that's the overall trend that we're seeing in Cloud Metro and how Juniper is aligning with that trend. And if we kind of look at this from the perspective of the Cloud Metro network, these are those pieces. So first piece is building out this scalable IP services fabric, which becomes the base on top of which the services ride. The second part is providing differentiated services using technologies like network slicing, so that you can have dedicated slices for offering guaranteed bandwidth, offering guaranteed latency, offering best effort services, etc. And then you have an automation layer on top that kind of ensures that you're able to deliver the service with the kind of experience that the customers are expecting to see. So from a Juniper perspective, we see three pillars to make this happen. The first is the IP services fabric itself. How do you build the metro transport network? What are the components of building that? And how do you kind of intelligently manage that fabric? So that is the first part. The second part is the service intelligence. How do you create network slices? How do you distribute traffic towards physical or virtual network functions? How do you intelligently
intelligently steer traffic into these services. And the last part is around automation, providing the full service life cycle, optimizing performance using closed loop automation, and using network slicing to deliver a assured service experience. So, so from this perspective, the way we'll carry forward the rest of the session is that I will focus first around the automation piece. So to talk about double click into automation and see what it takes from an automation perspective to do this. And then Lewis will follow up with a detailed discussion around the IP services fabric, as well as the discussion around network slicing, etc., on how these solutions get built. So from an automation perspective, if you think about automation for the cloud metro networks and for the services, you could kind of break this up into three high-level parts again, because automation itself is a big umbrella, and there could be a lot of different things inside it from a network perspective that you could look at for automation. For example, from a network perspective, this could mean how do you automate your software upgrades? How do you do zero-touch deployment and provisioning of services? How do you rapidly deploy your services and monitor them? How do you manage your traffic paths inside the network and do traffic engineering in a coordinated manner? Or it could be focused around customer services, like how do you detect when there is a problem in the service? How do you automatically hone in towards the root cause of the problem? How do you do closed loop assurance? How do you do regular testing of these services? And how do you ensure things like network slicing, etc.? And then there is the slightly bigger picture, the overall view for cross-domain automation. So this basically looks at the network from the perspective of three key domains: the RAN, the transport, and then the core. In this case, the 5G core for now. And then how do we need to orchestrate each one of these, and how do they talk between each other so that you can have you can deliver that end-to-end experience? Because whatever we're talking about in these first two pillars is kind of in some sense focused on the transport part, but we need to make sure that we can also stitch this with the RAN as well as with the core. So this cross-domain automation is quite an important pillar of that discussion, tying the 5G RAN and network slicing, tying, let's say, the BNG to the traffic steering and network slicing, and then tying the SD-WAN to network slicing, etc. So today we will not have much time to delve into this part, the cross-domain automation. What we will focus on today is primarily automation from a network perspective, but at a later point we can definitely come back and talk more about this cross-domain automation as well, and what Juniper is doing in that area. Okay, so before I move forward and delve into the details of the automation pieces itself, I'd like to bring up an audience poll and get your opinion on what you see as the top 3 priorities for network automation in your networks. So these are a few choices that we've seen a lot of our customers focus on in the past 3 to 5 years, and we see this as important moving forward as well. There might be some other priorities in your network from an automation perspective, but we'd just like to get a view from you on what you think about these choices and what are the top priorities for you. Just give me 1 second. All right. Okay, so you have about 1 minute for your feedback. We'd really like to know what you think are your top priorities, and then hopefully we can weave that into our discussion and see how that plays, what your priorities are, and maybe we can focus a little bit more on those sections where you see importance. All right, excellent. So we have
63% for automated network planning and optimization, and then 53% around configuration management and network analytics. And then we see a smaller percentage around service orchestration, service assurance, and closed loop automation. Good. To be honest, I did expect that closed loop automation would be low on the agenda because the network needs to be the automation needs to achieve some level of maturity before the network is ready for closed loop automation. So that is understandable. I did, however, expect that we might see more interest in service orchestration and assurance as well, because that's a key topic that we're seeing with some of our providers elsewhere. But the others that you mentioned here, for example, automated network planning and optimization, network analytics, configuration management, these are very common themes that we see around with our other customers as well. All right, so thank you for that feedback. And with that, let's dive into the next section. So now I want to kind of zoom into the portion of network automation that and kind of tie this in with how we see service providers looking at the life cycle of services inside their of deployment of the networks and deployment of services on top of those networks inside their environment. So we look at this kind of like a virtuous cycle where the first part of any network is the planning part, where you do you kind of think about what kind of growth you're expecting in the network, what level of redundancy you want to build in the network, and all those different components. And then you start to plan the network based on that. You may have different ways of doing this today, whether this is through Excel sheets or through existing tools, etc. From a Juniper perspective, the tool that Juniper brings for this purpose is known as Paragon Planner. And we will touch upon this as we go along the presentation. The next part is around service orchestration. How do you automate the provisioning of services inside the network, whether it is business services or any other kind of services that you might be deploying, L2 VPNs, L3 VPNs, or even let's say these are residential services that you might be deploying. How do you automate the orchestration of these services and manage the full life cycle, not just a one-time automation, but a way to be able to manage the life cycle of these services. The next step is around service assurance. So for the orchestration piece, the Juniper solution is based on a partnership that we have with a company called Anuta Networks and their product called Atom, and we will delve into this a little bit more as we go forward. The next part is around assurance. So once you've deployed services in the network, how do you ensure that the service is first of all deployed with the and it's working first of all, and the second is that it is meeting the SLAs that you have signed up for that service. So that's where service assurance comes in, and from a Juniper perspective, the product that we have for that is Paragon Active Assurance. And once you've deployed services inside the network, a key part is around analytics and correlation. How do you collect as much data as you can from the network and start to make sense of that data and start to take some action based on that data? Of course, as we saw in the survey, on day one, we don't expect this action to be automated and closed loop. But what we expect is that these insights provide very good useful information for the operations teams, for them to be able to make better decisions when they are troubleshooting network events, etc. And last but not the least is around traffic engineering, that how do you constantly optimize the network based on, let's say, the network demands like latency or new services or things like that. And that's where the optimized phase comes in. And from a Juniper perspective,
The Paragon Pathfinder is our SDN controller that basically provides that solution. And then it kind of feeds back into the planning phase. So whatever you are changes that you're making into the network, that also becomes a part of your planning phase again. So it's kind of like a virtuous cycle. And from a Juniper perspective, as you can see, what we've tried to do is we've tried to map products to each of these stages inside the network, planning and deployment cycle. And the key thing here is not just to look at these products as individual silos that can solve a particular purpose. To be able to deliver true assured service experience, we need to be able to ensure that all of these products are working in a cohesive manner, that they can talk to each other, that they can feed into each other. And that's a big focus of what we're doing right now in terms of bringing these products together so that they can do a better together story. So I'll briefly talk about that towards the end. So now I'll dive very briefly into each of these products so that you have a feel for what they do and what value they bring in the network. And as I mentioned, we'll be happy to come back and discuss these in more detail. So the first one of them is around service orchestration. And as I mentioned, the product that we have here is from a partnership that we have with a company called Anuta Networks. And the product is known as Atom. So at a high level, Atom does 4 things. It does service provisioning. You can use this for deploying layer 2, layer 3 VPNs for business services in a very stateful manner in the network. And what I mean by stateful is that it can keep track of the service lifecycle, adding new services, deletion of services, all of that stuff. The second part is low-code automation. It helps to automate the daily processes that you have inside a service provider network, whether it's maintenance windows or upgrade procedures, etc., in a very drag and drop kind of manner using a workflow system. And I'll talk a little bit more about this in the next slide. The other functions that Atom provides is device management and monitoring. So basic FCAPS functionalities, for your network, things like configuration management, device management, inventory, fault and performance, all of those things. And last but not the least is network compliance, which is to ensure that it provides you a source of truth for your configuration. So while you can back up configurations, while you can manage your configurations, you can also use Atom as a system, as a source of truth, such that if your routers or devices in the network over a period of time start to drift from the configuration that they're supposed to have, Atom can be used as a tool to manage that, to ensure that if there is a golden configuration that you have, that golden configuration can be maintained in the network. And if there are any deviations, you can take corrective action on that. So in terms of the partnership that we have with Anuta Networks for this, the collaboration is not just at a selling level, but there's very deep engineering interaction that is happening for closely integrating Atom into other Juniper products, and to ensure that we are taking in customer requirements and developing the product jointly for that. In terms of the sales motion, this is sold as a Juniper product, supported as a Juniper product, with the Anuta team sitting behind us, supporting, as and when required. So just delving a little deeper into 2 of the components of Atom. The first one is service provisioning and orchestration. So the idea about service provisioning and orchestration is to make this intent-based. And what I mean by that is that from an operator perspective, let's take an example where you want to provision an L3 VPN service across these 3 routers, let us say, on day 1. Now, out of these 3 routers, 2 of these might be Juniper and the 3rd one might be non-Juniper. But from an operator perspective, ideally, you shouldn't have to care. You want to be able to deploy, let's say, an L3 VPN service on these routers, irrespective of what type of router it is, what type of configuration it needs, etc. So you want to focus more on the service that you want to deploy. So once you provide that intent to Atom,
Atom basically stores these service models in a Yang-based hierarchy, so that it can kind of break this down and store this in a programmatic manner. And then those service models are mapped to device models, so that the same service model, let's say an L3 VPN service, can be deployed on top of a Juniper router, Cisco router, or maybe even another third-party router, etc. So Atom basically takes care of mapping the relevant configs for the different device types and pushing those configs to the network. And the next part of this is how do you do service lifecycle management. So let's say you want to add another device, another site for the same VPN and on a new router in a new location. Using the service lifecycle management, you can easily add new PEs, new CE sites to the same service. You can similarly delete services, etc. So you have the full lifecycle management for these services. In case a customer wants, let's say, a higher bandwidth or any of those things, you can easily make those modifications. And then the next piece is around tracking the KPIs. So once you've deployed the service, how do you monitor the service? So this is something that is still a work in progress. We expect that by end of December, early January, we will have a release available where the service monitoring is also supported. So once you've deployed the service, you can also monitor the service using the traditional methods like Ethernet OEM or any of the OEM services that are supported on top. Okay, these services they are available when a lot of these services are already built in when you deploy Atom the first time, and you can also create your own services either yourself or by using Juniper services. Okay, the next part that I mentioned was around automating the regular processes that you have inside a service provider environment, like software upgrades, device onboarding, migrations, etc. Now, typically any of these operations involve many steps inside them, and these are usually operational manuals that are executed by operations engineers, and they have some steps which happen on the routers, but there are some steps which are completely offline, like for example raising a trouble ticket, getting approvals, things like that need external inputs before you can proceed with some kind of method of procedure inside your network. Now the objective of this part of the Atom solution is to automate this whole process. So if, for example, you have a use case where you want to install let's say add a new VPN instance or a new interface into a set of routers, then everything from doing some pre-checks for those routers to make sure that the device has the right operating system, the details for the device are right, getting an approval from a third-party system, either within the system or from a third-party system for shutting down interfaces before making the change, making the configuration change, and if there is a problem, doing a rollback, and eventually, exiting out of this. So any kind of complicated workflows that you have in your network, the objective of this solution is to automate that workflow. And this has been actually deployed quite successfully in quite a few of our customers. One of these is Buckeye Broadband. So Buckeye Broadband is a broadband provider in US, and they are using two of the functionalities of the Atom product. The first one is that they are provisioning E-line services with pre and post checks inside their network. So they're using a combination of the workflow as well as the stateful service provisioning in a single integrated workflow to be able to deploy services in the network. The second use case that they have is software upgrades. So when they do software upgrades and all the complete process of a software upgrade that they go through, it's all automated using Atom. And they are now, they've been able to take this concept from an initial discussion into production in just 6 weeks.
For Atom, we've also recently had some success with Dish in the United States. We are working with them on automating some of their 5G cell site deployments using Atom for automating the complete network stack deployment in around 4,000 to 6,000 odd sites across their network. Okay, so moving on to the next part of the portfolio, which is the active assurance. So this is around doing assurance on the services once they have been deployed. So once a service has been deployed, how do we make sure that it is meeting the KPI and the SLAs that it is meant to deliver? So for this, the solution that we have is based on an acquisition that Juniper made in 2020 of a company called NetRounds. So NetRounds has existed for around 2007. They work with a lot of different verticals, service providers, government, and a lot of different domains for providing this exact use case, which is assurance of services. How do we assure that a service that we're delivering to a customer or service that we have within the network is really performing the way we expect it to perform? So the way or the problem that this solution is trying to solve, the Paragon Active Assurance is trying to solve, is that typically the network quality issues are not always clear cut. So it is not really always about a downtime that might happen in a link, but it's usually soft network failures which result in things like slow application access for corporate employees, or some real-time features not working, or some production getting impacted in the industry 4.0 or things like that. And the problem here is that even though the control plane or the service may actually be up, but it may not be meeting the SLA that is required of that service. So you need some measurement that happens on the data plane to actually understand what's happening and to resolve the issue. So from that perspective, this is where the Paragon Active Assurance fits in. So Active Assurance basically has a control center that sits somewhere in a data center in the center part of the network, and then it has got test agents. These test agents can be deployed either very close on the customer premise, or they could be deployed in a centralized manner, depending upon the use case, to do very customized tests depending upon the problem that we're trying to solve. So, for example, you may want to check the latency that you have between, let's say, an industrial edge customer and an edge cloud that you might have in your network. Or you might want to similarly check the latency between this edge cloud and the public cloud, so that you can understand what the end-to-end latency for that customer might be. Or you might want to see the performance of an end user application like an HTML5 test agent sitting on, let's say, a mobile device to check the Wi-Fi behavior or things like that. Or you might have a 5G eNode B, and you might want to do a round trip test for all the eNode Bs in a region to look for things like latency, jitter, packet loss, etc. to this, so that you can make sure that your 5G services are running as you would expect. So these are the kind of, this is how typically the solution gets deployed and the kind of use cases that it gets used in. And it can help you identify a lot of different types of issues, whether you have some issues in the underlay, whether the QoS is not configured properly, if the issues are due to some security or routing policies not being set up properly. All of these kind of issues, which become typically very difficult to find, can be easily found using this. So it can provide a complete life cycle of how you troubleshoot issues. The first thing is, when you do an initial deployment and activation of services, you want to do some checks like jitter, packet loss, latency, QoS prioritization, etc. And then moving on, you might have an end-to-end SLA delivered, and you want to do constant checks once the service is deployed to make sure that the service is behaving as it should.
or you might want to do some point troubleshooting to figure out specific issues that are happening with a specific customer or with a specific part of the network that is not behaving the way it should be. An example of a customer case study for this is Rakuten. So Rakuten, as you know, has been deploying cloud-based 5G core solution inside their network, and they had a lot of centralized as well as edge cloud data centers. And the problem that they were seeing is that whenever their customers were complaining of poor performance on the mobile network, it was very difficult for them to troubleshoot where exactly the problem was happening, because there were so many different moving parts. And this is where the Paragon Active Assurance solution came in. They deployed test agents at the central location and at the edge clouds. And using this, they were able to look at a lot of different parameters for the services to make sure that if there was any degradation of the service that was happening, they could find that out quickly and then to be able to resolve it. And all of this validation was embedded into their existing CI/CD processes, so that this became a part of their the way they deploy their edge clouds, the way they monitor and manage their edge clouds. Okay, moving on towards the next part, which is around analytics and correlation. So from an analytics perspective, the typical problem that we're trying to solve here is to make sure that whatever are the key metrics that we want to monitor inside a network. When you have a network deployed that is multi-vendor, that is cross-domain, you've got your core, edge, access domains. You may have your data center domain. You may have your transport domain, etc. There's a lot of different metrics that you could look at to figure out what's happening inside the network. For example, monitoring the CPU utilization on the devices inside the network. Now, this is something that you're probably already doing using some existing tools inside the network. However, generally when we do this kind of monitoring, the way we monitor these, it's quite static in the sense that we may have some static thresholds that we look for. For example, if the CPU utilization goes above 80% on any of the devices in the network, then that's an indication of a problem. Let's go and do something. However, that's not always the correct reality. Like, say, for example, a memory utilization of 80% may be normal for a device that is processing a lot of customer-facing data, etc. But it may not be normal for a core router, which basically just acting as a transit for the packets. So each device has its own characteristics, and it's important to be able to figure out what is right for that device, and so that you can actually correlate those events and say exactly what is happening in the network and what is going wrong. So with that kind of a perspective in mind, we've built this product called Paragon Insight. This is a product built homegrown by Juniper, which focuses on three things. One is collection of data in whatever format and whatever device that it might be available from the network. So whether the data is available in SNMP or the new age telemetry formats, or whether through CLI or netconf or syslog or other methods like some data lake from which the data needs to be pulled. First thing is that irrespective of the type of device, this is again a multi-vendor solution. It's not just specific to Juniper. Irrespective of the type of device and irrespective of the way that data is being sent, you should be able to get that data into this platform. The next part is that once we have this data, typically the first thing that we do is that we visualize the data, and then we try to analyze based on that. In this case, we do a lot more on that data. We apply domain expertise on that data using something called playbooks, which are available by default inside Paragon Insights. So it will look for typical problems that might happen inside the network, and it will try to identify them on its own, depending upon the use case. So for example, there are playbooks that are already present for
typical system KPIs like CPU, memory, temperature, those kind of monitoring. There are specialized playbooks that are available for use cases like data center monitoring or monitoring for traffic black holing or things of that nature. And then the other part is that it also enables machine learning on the data that is coming in, so that we can build a very custom analysis for each and every device inside the network. So we filter the data, we analyze the data, and then based on that, we can do notifications and we can take different actions on that network. So it can help you do closed loop automation. It can help you visualize the data using alarms, using graphs, also integrating with third-party softwares, etc. And eventually, it gets applied in a lot of different use cases, a wide variety of use cases, such as monitoring network protocol health, memory leaks, service health, broadband subscribers, whatever be the kind of use case that you have. It's a platform that can be applied in that use case. So collection of data, detection of anomalies, predicting trends using machine learning, finding root cause analysis, identifying the right system data, and doing closed loop automation. So this is where Paragon Insights kind of fits in. So it provides you a visual view of your KPIs and what's happening with them. And it can also provide you graphs for them. It can also provide you machine learning. This is an example of one use case of machine learning, which is anomaly detection. So for example, for an interface traffic, if you're suddenly seeing a lot of traffic on an interface that usually doesn't happen on Mondays at 10 a.m., suddenly it grows. These are the kind of trends that it can identify, and it can notify you so that you can take action based on that. Another thing that we are working on here is root cause analysis. So if, for example, a failure happens inside the network, how do we trace back to the root cause of the failure? And how do we ensure that instead of generating, let's say, 100 different alarms for a single root cause, we consolidate those alarms and generate a single alarm for them, so that we can reduce the noise in the network and the operations team can focus on the real problem that is happening. So this is something that we are working on. The first part of that, which is smart alarms, is already something that is available, and we are working towards the use cases for the root cause analysis. There's been many case studies for the Paragon Insights. One of these is here, a large semiconductor company in APAC who is using this to monitor their data center. So they had a very typical problem where the network teams did not have any idea when there were some multicast failures that were happening inside the network. And these multicast failures were multicast traffic was very important to the applications that they were using. In this case, we built a solution using this platform for them, which was tailored not just to monitor that multicast traffic, but overall the availability of the entire data center. Whether it is, the key KPIs for the DC, for the system itself, etc. And now they're extending it to the campus networks as well to monitor thousands of switches inside the campus. Okay, moving on to the last two parts, which is around the automated network planning and optimization, which was one of the key interests based on the poll. The two products in this category are the Pathfinder and Planner, and they kind of go hand in hand together to provide this functionality. So the first one is Pathfinder. Pathfinder is our WAN SDN controller, and we've seen a lot of success with this with Tier 1 and a lot of different providers across the world. This is a snapshot of the customers that have already deployed the Paragon Pathfinder. And the way this works is that it basically builds a topology of the entire network, and based on that topology, it discovers the topology using BGPLS or other mechanisms, and then it optimizes traffic based on that. And eventually you can use this as a PC engine to deploy new paths inside the network. So in terms of use cases, it can help you do a lot of different things like handle path diversity, help you provide premium paths, when you're doing maintenance inside the network, give you maintenance mode, help you do streaming analytics, and a lot of different use cases.
So whether your network is currently using RSVP or SR, or you have a hybrid of either of these, the Paragon Pathfinder can be used to deploy LSPs and manage the traffic intelligently in this environment. The other key thing is that it can gather analytics from the network, the bandwidth information, latency, packet loss, net flow information, and based on that, it can optimize the traffic. So if you want to, so let's say the latency on a submarine link increases beyond a given level, or a cross-country link, you could redirect certain traffic off those LSPs or build new LSPs for those parts, etc. And then the last part is the Paragon Planner. The job of the planner is to help you better plan the network and be aware of the resources. So what Planner basically does is that it can take a snapshot of the network using the Paragon Pathfinder. It takes an offline snapshot of that network, the LSP data, the traffic, and all of that. And then you can run failure scenarios on top of it to analyze what happens when certain failures might happen inside the network. You can predict the impact of network changes. For example, if some new links get added, if some routers go down, what do you expect to see when that happens? And you can also plan for your traffic growth moving forward from here onwards. So that's in a nutshell what Paragon Planner does. So it helps you reduce network cost. It helps you build better efficiency for the network. And I think it's time for me to wrap up. That's why the MC is here. So let me wrap this up by saying that one last thing that we're trying to do here is to build a better together story with these products. As I mentioned, so these are not just siloed products that we are working on. We are looking at bringing them together so that when, let's say, for example, we deploy a service inside the network, we can ensure that that service is mapped to a network slice. We can ensure that we can do monitoring on top of that service. And we can also ensure that we can do overall KPI, for the entire services as well. So with that, let me wrap up and hand over to Olan for doing a quick summary for this. I apologize, I had to rush through some of these topics, but we'd be happy to again come back and do a more detailed discussion on any of these. So Olan, over to you. Thank you very much for your update, Mr. Nitin Vik, Chief Architect, SSC Asia Pacific. และอย่างที่คุณนิตินได้บอกไปนะคะเชิญคุณโอฬารให้เกียรติสรุปนะคะไฮไลท์แล้วก็รวมถึงโซลูชันเด่นในท็อปิกนี้เรียนเชิญค่ะขอบคุณครับ and thank you Nitin for very exciting and excellent presentation for the automation โอเคก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับแชร์สไลด์ดีกว่านะครับแชร์สกรีนโอเคเห็นหน้าจอนะครับก็ในส่วนของนิทินนะครับเริ่มต้นด้วยนะครับเขา introduction ในเรื่องของ build cloud นะครับสำหรับexperience first networking นะครับทีนี้อะไรคือ cloud for metro cloud for experience first networking ถูกไหมครับก็นะครับผมจำเร็วๆไปที่หน้านี้ก่อนนะครับว่าทำไมMetro Network นะครับถึงมีความสำคัญก็เพราะว่าตัว Service Content ต่างๆนะครับมีการ move จาก Core ไปถึงตัว Distributed Network หรือณตอนนี้เราอาจจะเรียกว่าเป็น Metro Cloud นะครับจะเห็นว่ามี Service หลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น CDN การ Public Cloud เกมนะครับหรือการในส่วนของที่เป็น Mobile ก็คือมีการ deploy ที่เป็น virtual LAN เกิดขึ้นนะครับก็ใช้ Metro เป็น infrastructure นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแพลนของ traffic growth นะครับในปี 2025 เนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ 4 เท่าจากเดิมซึ่งจากเดิมเนี่ยจะเห็นว่า 2020 เนี่ย Metro Network เนี่ย capacity ก็จะมากกว่าใน Regional เองหรือว่าใน Core แล้วนะครับนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม Metro Network ถึงมีความสำคัญนะครับแล้วก็เป็น traditional นะครับถ้าเราพูดถึงในส่วนของservice provider perspective นะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยเรา deploy service
ในฝั่งของเมโทรเนี่ยเราจะโฟกัสในไม่ว่าจะเป็น business service นะครับ residential service EPC นะครับเราจะโฟกัสที่ connectivity นะครับเรา deploy connectivity ให้กับลูกค้านะครับแล้วก็เก็บเงินแต่ในมุมของในอนาคตเนี่ยตัว Metro Network เนี่ยสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นนะครับเราสามารถที่จะ bring service อย่างเช่นพวก gaming application video CDN ต่างๆเนี่ยลงไปที่ Metro เพื่อที่จะตอบโจทย์ในส่วนของการ deliver service ให้มี quality ที่ดีนะครับมากขึ้นแล้วก็สามารถที่เป็นเก็บเงินกับทาง user ได้มากขึ้นนะครับจะเห็นว่ามันจะมี distributed service แล้วก็ application เนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับจากเดิมโอเคทีนี้มาหนึ่งในส่วนที่เขาจะอธิบายให้ฟังว่าทำ cloud กับ metro เนี่ยเราแมปกันได้ยังไงนะครับจริงๆก็สามารถที่จะแมปกันได้ว่า cloud principle เนี่ยก็คือเราอาจจะคือมีในส่วนของ resource pooling คือสามารถที่จะดึง resource หรือ convert จาก resource เดิมที่เรามีอยู่เนี่ยสามารถใช้ให้กับหลายๆ service ได้สามารถทำ automation ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะขยายได้โดยที่ไม่มีขีดจำกัดแล้วก็มีการ monitoring service ได้ด้วยนะครับซึ่งคอนเซปต์แบบนี้เราสามารถที่จะ apply เข้าไปในคอนเซปต์ของMetro Cloud Solution นะครับทีนี้พอมาถึงใน Cloud Metro ที่เราพูดถึงเนี่ยมันก็จะเริ่มตั้งแต่ Infrastructure ก่อนนะครับก็คือเราจะต้องมี device หรือมีอุปกรณ์ที่สามารถที่จะ scale ได้นะครับมี capacity ที่เพียงพอสำหรับรองรับ traffic demand ที่มันกำลังจะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะ apply โปรโตคอลใหม่ๆอย่างเช่น EVPN SR SRv6 นะครับเข้าไปเพื่อที่จะตอบโจทย์กับในคอนเซปต์ของ Cloud นะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ distributed service นะครับว่าเราสามารถที่จะสามารถทำtraffic steering ได้ตาม application requirement นั้นๆนะครับแล้วก็พาร์ทสุดท้ายก็คือตัว converge network นะครับเราสามารถที่จะทำ network slicing คือทำ resource pooling หมายถึงว่าเราสามารถที่จะ disaggregate ตัว service เนี่ยbased on requirement ที่เขามีนะครับไม่ว่าจะเป็น delay ไม่ว่าจะเป็น bandwidth นะครับหรืออย่างอื่นนะครับสามารถทำ automate ได้นะครับแล้วก็ขยายได้และสุดท้ายก็คือต้องสามารถที่จะ measure service หรือแม้กระทั่งเราทำ assurance ได้ว่า service ที่เรา deliver เนี่ยมี quality ที่ดีนะครับโอเคทีนี้ในส่วนของตัว Cloud Metro เนี่ยเรามีเป็น3 pillar หลักๆนะครับก็คือ IP Service Fabric แล้วก็ Service Intelligence แล้วก็พาร์ทสุดท้ายก็คือตัว Automation นะครับซึ่งในพาร์ทนี้นี่ทินเขาได้ cover ในพาร์ทของที่เป็น Automation นะครับส่วน IP Fabric Service Fabric แล้วก็ Service Intelligence เนี่ยเดี๋ยวเซสชันถัดไปนะครับลุยส์เขาจะมา cover ให้นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของที่เป็น Automation นะครับผมมาถึงในโพลนะครับแล้วก็มีความน่าสนใจที่ว่าtop 3 priority สำหรับการทำ network operation network automation เนี่ยก็คือการทำ configuration management นะครับแล้วก็การทำ network analytics นะครับสุดท้ายก็คือที่เยอะที่สุดเลยก็คือการทำ planning นั่นเองนะครับ planning หรือ optimization นะครับอันนี้เป็น life cycle ก็คือเรามี end to end automation นะครับ Juniper เรามี end to end automation เราเรียกว่าเป็น Paragon automation นะครับซึ่ง Paragon automation เนี่ยมีอะไรบ้างอย่างที่ทินเขาได้อธิบายไปทีละพาร์ทของตัว life cycle ก็คือเริ่มตั้งแต่ Paragon Planner Atom นะครับตัว Paragon Active Assurance Insight แล้วก็ Pathfinder นะครับเดี๋ยวผมไปทีละตัวเลยดีกว่านะครับอันนี้มาถึงคอนเซปต์ก่อนว่าก่อนที่จะทำ automation เนี่ยมีอยู่3โดเมนหลักๆนะครับโดเมนแรกคือเป็น network automation นะครับก็คือพวกทำพวก device zero touch provisioning นะครับการทำtransport IP นะครับต่างๆหรือการทำ device software upgrade นะครับนี่อยู่จะเป็นในส่วนที่เป็น network device นะครับ automate service assurance นะครับนี่ก็คือเราต้องการทำ automate ว่า service ที่เรา deploy ให้ลูกค้าเนี่ยมันใช้งานได้ดีนะครับหรือการทำ root cause analysis แม้กระทั่งการทำ closed loop assurance นะครับสุดท้ายก็คือ cross domain ซึ่งในพาร์ทนี้เขาอาจจะไม่ได้ cover นะครับก็คือแน่นอนว่ามันมีความสำคัญในส่วนของการทำ automation ที่อยู่ในคนละโดเมนนะครับไม่ว่าจะเป็น 5G การทำหรือ BNG นะครับหรือแม้กระทั่ง SDN ซึ่งในเน็ตเวิร์กของ Metro เนี่ยแน่นอนก็จะต้องมีการคุยกับเน็ตเวิร์กต่างกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการทำ automation cross domain ก็มีความสำคัญนะครับแต่ว่าพาร์ทนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ cover ถึงพาร์ทนี้นะครับ
ทีนี้มาถึงส่วนของ Atom แน่นอน Atom ก็คือตัว Service Orchestration นะครับคือทำ4 main function หลักๆของ Atom ก็คือสามารถทำ Suite Provisioning ได้ไม่ว่าจะเป็น Layer 2 Layer 3 VPN นะครับทำ Device Management and Monitoring นะครับก็คือการทำที่เป็น Device Management ทำ FCAP นะครับ Fault Alarm Performance Monitoring ต่างๆนะครับทำ Low Code Automation อันนี้ก็คือการที่เราสามารถที่จะดึงprocess ต่างๆที่เราเคยทำ manual เนี่ยมาเขียนลงไปใน Atom นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำ define ได้โดยการทำ drag drop นะครับที่เขาเคยโชว์เดี๋ยวจะมีสไลด์ให้ดูว่าเป็นตัวอย่างให้ดูว่าทำยังไงนะครับแล้วก็พาร์ทสุดท้ายก็คือการทำ network compliance อันนี้จะคล้ายๆกับตัว Apstra ที่เราเคยพรีเซนต์กันก่อนหน้านี้ในเซสชันของตัว data center automated data center ที่เรามี intense based นะครับ networking ก็คือมี intense configuration อยู่ถ้ามี config ที่ผิดไปจากconfig ตัวนั้นนะครับเราก็สามารถ alert ได้นะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราสามารถที่จะ define ที่เป็น single source of truth ที่เป็น configuration ได้เหมือนกันนะครับผมขอข้ามอันนี้ไปอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับการทำ low code automation ก็คือเราสามารถที่จะ define process ต่างๆเนี่ยอยู่ลงไปอยู่ในตัว Atom นะครับว่าแต่ละ process ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยให้ background ด้านหลังเนี่ยให้ไปทำอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็น device check การเช็ค routing การเช็ค interface status ครับหรือแม้แต่การ interface ไปกับ external system เพื่อขอ approval ก่อนที่จะ process การเช็คครั้งต่อไปหรือการ deploy config ครั้งต่อไปนะครับเราสามารถ define process เหล่านี้ลงมาในตัว Atom เพื่อที่จะทำ automate process หรือเป็น daily job ที่เราทำกันอยู่ทุกวันหรือทุกสัปดาห์นะครับไม่ว่าจะเป็น software upgrade หรือการทำ device checking ลูกค้าต่างๆที่เราต้องการตรวจสอบนะครับแล้วก็สามารถที่จะ define ลงไปในนี้ได้นะครับก็มี case study ก็คือในส่วนของ Bug Eye ที่เป็นbroadband service provider ในอเมริกานะครับเขานำการใช้ตัว low code automation หรือตัว workflow เนี่ยในการ deploy service นะครับหรือการทำ software upgrade นะครับกับ network เขาคือลดตัว production จากเดิมนะครับเหลือแค่ประมาณ6สัปดาห์นะครับพาร์ทที่2ก็คือ Paragon Active Assurance นะครับอันนี้ก็จะในส่วนของที่จะ ensure ว่า service ที่เรา deploy ให้ลูกค้าเนี่ยใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมขอข้ามตัว background นี้ไปเลยนะครับมาถึงตัว challenge ก่อนว่าทำไมจะถึงต้องมีตัวจริงๆ Active Assurance ก็คือการทำ Active Probe ว่าลูกค้าหรือ Traffic ที่ลูกค้าใช้จริงๆเนี่ยสามารถใช้งานได้และใช้งานได้ดีหรือไม่นะครับงั้นโดยปกติ Network Engineer โดยส่วนใหญ่เวลาเราprovisioning service ไปเนี่ยเวลาเราเช็คก็ service up แล้วนะครับเลิร์นเล้าได้นะครับมี Mac เกิดขึ้นแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่า end ปลายทาง user เนี่ยใช้งานได้ดีหรือไม่นะครับถ้าเราไม่มี tool monitoring ที่ดีนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะวัดได้ว่าลูกค้าเนี่ยใช้งานได้ดีหรือไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่จะมาตอบโจทย์ก็คือ Paragon Active Assurance นะครับเราสามารถที่จะวางโปรไม่ว่าจะเป็นที่เราเตอร์เองปลายทางหรือแม้แต่เอเจนต์ที่ลงบนตัวซอฟต์แวร์หรือว่าเป็นคลาวด์ที่ลงมาอยู่ใน Public Cloud นะครับเพื่อทำการตรวจเช็คว่าทราฟฟิกของลูกค้าไม่ว่าเราสามารถที่จะ generate traffic ที่ใกล้เคียงหรือเหมือนกับของลูกค้าเลยไม่ว่าจะเป็น HTML ZIP protocol นะครับ DNS traffic นะครับต่างๆเพื่อที่จะวัดว่าเซอร์วิสของลูกค้าเนี่ยใช้งานได้ดีหรือไม่นะครับและถ้าใช้งานไม่ดีมีปัญหาที่อะไร delay packet loss ที่ไหนนะครับนี่คือหน้าที่ของParagon Active Assurance นะครับข้ามนี้ไปเลยนะครับก็เป็น use case ที่ Rakuten Mobile นะครับเขาRakuten Mobile เขา deploy 5G service ที่อยู่ในที่เป็น virtual data center นะครับเขามี edge cloud data center อยู่เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเขานำตัว Paragon Active Assurance ของ Juniper เนี่ยไปเพื่อตรวจสอบว่าลูกค้าโมบายเนี่ยสามารถใช้งานได้ดีหรือยังนะครับพาร์ทต่อมาก็คือ Paragon Insight นะครับคีย์หลักของ Paragon Insight ก็คือเขาสามารถที่จะcorrect นะครับข้อมูลจาก device เนี่ยได้หลากหลายช่องทางง่ายๆเลยก็คือไม่ว่าจะเป็น SNMP telemetry syslog หรือแม้แต่กระทั่ง specific CLI ที่เราต้องการ output ออกมานะครับเพื่อที่จะ collect data เหล่านั้นเนี่ยแล้วมา filter มาทำเป็นเขาเรียกว่าเป็น KPI ที่ทาง operator ต้องการ monitor จริงๆว่าถ้าเกิด KPI แบบนี้แล้วถ้า result ออกมาเนี่ย KPI ผลมันต่ำกว่า KPI ที่กำหนดไว้เนี่ยเขาสามารถที่จะ alert ไปได้ให้ทางoperator เนี่ย
ได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นอีเมลใช้ Team Slack นะครับหรือKPI ที่เราตั้งไว้เนี่ยจริงๆเราไม่ต้องเขียนเองก็ได้เราสามารถที่จะดึงมาจาก Playbook ที่มีคนdefine ไว้อยู่แล้วนะครับหรือแม้แต่กระทั่งเราสามารถที่จะเอาตัว Machine Learning ที่เป็น Engine อยู่บน Insight เนี่ยมาช่วยในการตรวจสอบว่าค่า KPI เนี่ยมันผิดปกติหรือมันปกตินะครับนี่คือหน้าที่ของ Paragon Insight นะครับก็คือ correct นะครับ filter analyze แล้วก็ notify นะครับก็เป็นหน้าตานะครับประมาณนี้นะครับเราสามารถที่จะมอนิเตอร์ได้ว่าตัว interface status นะครับ protocol BGP นะครับหรือแม้แต่พวก system ต่างๆว่ามีจุดไหนอย่างเช่นที่โชว์ให้ดูคือจุดแดงๆนี่คืออาจจะ alert ขึ้นมาให้ดูว่ามีปัญหาละนะครับแล้วก็เข้าไปตรวจดูว่าเราเตอร์ตัวไหนนะครับมีปัญหานะครับแล้วก็2 พาร์ทที่เรากำลัง develop กันอยู่ก็คือตัว smart alarm นะคือหรือเรียกสั้นๆว่าตัว correlate alarm นะครับก็คือเราสามารถที่จะทำ correlate alarm ได้ไม่ทำให้ operator เนี่ยไม่เกิดเวลามีสมมุติว่าอย่างเช่นก๊าซเสียอาจจะทำให้เกิด alarm เนี่ยเป็นพันเลยนะครับซึ่งตัว insight เนี่ยเขาสามารถที่จะ correlate alarm พวกนี้แล้วระบุได้ว่าจริงๆแล้ว alarm ที่เยอะๆเนี่ยจริงๆมันเกิดมาจาก alarm เดียวก็คือ alarm ก๊าซเสียในเคสตัวอย่างนี้คือ MPC slot 1เสียนะครับอาจจะ generate alarm ขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับแต่เราสามารถที่จะ correlate ให้ดูได้นะครับทำให้ operator หรือคนที่นั่งoperate network เนี่ยสามารถที่จะโฟกัสกับงานได้ตรงจุดมากขึ้นนะครับแล้วก็ต่อเนื่องจาก smart alarm เนี่ยเราก็กำลังพัฒนาในเรื่องของ root cause analysis นะครับสำหรับ Paragon Insight นะครับก็เป็น use case ก็คือeducationบริษัทหนึ่งนะครับที่เป็นทำ last semiconductor อยู่ที่ APAC นะครับนำ Paragon Insight ไปใช้ถัดมานะครับอีกโมดูลหนึ่งก็คือตัว Paragon Pathfinder อันนี้ก็คือตัว WAN SDN controller ของเรานั่นเองนะครับถ้าใครเข้ามาจอย SP Day เมื่อปีก่อนๆก็อาจจะรู้จักในชื่อของ North Star นะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Paragon Pathfinder นะครับก็มีreference กับลูกค้านะครับก็เป็นตัว controller ซึ่งเราสามารถที่จะนำทำ traffic steering ในพาร์ทของ network นะครับว่าเราสามารถทำ compute network based on bandwidth นะครับสามารถ based on latency นะครับ based on diversity ต่างๆที่เราต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็น provision ผ่านที่เป็น segment routing เองนะครับหรือใช้ RSVP นะครับโดย method ในการ provision เนี่ยเราสามารถเลือกที่จะเป็น precept protocol นะครับซึ่งเป็น standard หรือการใช้ netconf ถ้า router ใน network เนี่ยยังไม่ support precept เราสามารถเลือกที่เป็น netconf ก็ได้นะครับก็คือมีให้หลากหลาย solution ให้เลือกใช้นะครับไม่ได้จำกัดเฉพาะ precept นะครับ use case เราสามารถที่จะ optimize นะครับLSP เนี่ย based on bandwidth นะครับ based on packet loss based on latency ได้ถ้าเกิดมี bandwidth เกินค่า threshold ที่เราตั้งไว้ให้ North Star เนี่ยเขาเป็นมันสมองในการบอกกับทาง network ว่าให้ optimize LSP ผ่านนี้นะครับเพราะว่า link ที่กำลังใช้อยู่เนี่ย bandwidth มันเกินอาจจะทำให้เกิด congestion หรือ latency มันเกิดมันเปลี่ยนค่าแล้วมันเกิดนะครับทำให้ end to end latency ของลูกค้าเนี่ยที่วิ่งผ่าน LSP นั้นเนี่ยมันเกินนะครับก็ทำการ optimize นะครับนี่เป็นanalytic based LSP optimization use case ของตัว WAN SDN นะครับถัดมานะครับพาร์ทสุดท้ายนะครับก็คือตัว planner นะครับแน่นอนคือเราอาจจะเป็นไซเคิลแรกเลยของการวางแผนการ operate network ก็คือเราทำ planning ก่อนการทำดีไซน์นะครับซึ่งการทำดีไซน์เนี่ยของ planner เนี่ยเราใช้เป็น offline หมายถึงว่าเรา snapshotข้อมูล network จริงๆที่ไลฟ์อยู่บน network ของเราเนี่ยมาทำ planning ได้นะครับไม่ว่าจะทำเป็นfailure scenario นะครับ fiber cut เสียนะครับแบบ node down นะครับเราสามารถที่จะ simulate เหตุการณ์เหล่านี้ได้แล้วก็ดูว่า traffic หรือลูกค้าเนี่ยหรือ traffic แต่ละ link เนี่ยที่มีเกิด scenario เหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดscenario เหล่านี้นะครับหรือแม้แต่กระทั่งการทำ predict นะครับเกิดลิงก์ใหม่ขึ้นมาเกิดเรา add bandwidth เพิ่มเติมระหว่างโหนดนี้หรือเราก็ตั้งโหนดใหม่ขึ้นมานะครับทราฟฟิกที่ใช้อยู่จะเป็นยังไงนะครับสุดท้ายคือเราสามารถที่จะแพลน
traffic growth ในอนาคตได้สมมติว่าปีหน้าเรา traffic เพิ่มขึ้น 20% นะครับเราเพิ่มขึ้น 20% ปุ๊บเราต้องเพิ่มลิงก์ที่ส่วนไหนบ้างของ network นะครับนี่เป็นฟังก์ชันหลักๆของ Paragon Planner นะครับซึ่งก็น่าจะสมควรแก่เวลานะครับก็แต่ว่าจริงๆมันมีเนื้อหามากกว่านี้นะครับนี้เราก็ติดต่อมาทาง Juniper ได้นะครับเรายินดีที่จะเข้าไปอธิบายเพิ่มเติมนะครับในส่วนของที่เป็น end-to-end automation นะครับหรือ Paragon automation นะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากค่ะคุณโอฬารคะช่วงนี้ค่ะเรายังมีโซลูชันต่างๆที่จะมาอัปเดตให้ทุกท่านนะคะได้ทราบกันค่ะกับหัวข้อนี้เลยค่ะกับ Massive Scalable IP Services Fabric ค่ะทุกท่านจะได้พบกับผู้เชี่ยวชาญท่านนี้นะคะ Mr. Ruichan Senior Consulting Engineer Asia Pacific Hi Mr. Ruichan over Hi. to you Thank you. Let me share my screen. Okay, please let me know you cannot see it. Okay, let me start. I will talk about two topics today. Talk about the massive scalable IP service fabric, and then I'll talk about the surface intelligence, which is using the network slicing to achieve. So this is a statement. Thanks to the team presentations and also Alan's presentations, it's already covered the slides here. But I want to highlight a few points is for the current cloud metro, because of the most of the service like mobile or fixed line or even residential traffic is merged in a single metro. The traffic growth in the metro network is a big. This is one, and the video traffic actually is constitute 80% of the total. So we need the cloud architecture to make it scalable, how to scale the metro. So I will talk about the kind of capacity and scale and other product as well in the coming sections. At the same time, I will talk about how to use the surface intelligence. I mean, apply the surface intelligence so that you can have a traffic stealing and the service aware kind of, aware of slicing to be implemented in the networks as well. And we have talked about the paragons. And one thing about Paragon is about active assurance. We are thinking about, in fact, try to integrate some of the active assurance kind of measuring props into the hardware platform itself. So this is something planned in the future. So not only on the software agents, we will try to actually integrate in the boxes as well. So those are the points I want to highlight. And in this diagram is a kind of a cloud metro kind of fabric. So we're using the idea of the data center. You have spine and leaf kind of way, and then you have the gateway leaf, and also you have the edge compute here. So this is within the metro, and you have different kind of service leaf. Okay, the closer to the user, maybe a kind of cell site router, or a kind of PE router, or actually interface with the customers. And it looks like a kind of spine and leaf kind of architecture. And it's easy to scale out with this kind of architecture, and it will provide timing, provide different services like the segment routing, flex algo, UVPN, and it also provide high availability as well. And lastly is the automated kind of implementations. So this is what we talked about in the previous sections. About the product portfolio. So here you have the access leaf, which consists of this kind of a product, which is A6710, A6548. This is around 300 gig kind of throughput boxes. And then you have the aggregation layers, which is can be MX, also can be A6. This is about 800 gig kind of layers. And then you have the spine layer, which could be the our A6 7100 kind of product line or 7509 kind of product lines. This is much bigger boxes, which the capacity can be right up to the 4.8T. And then you can have the for the gateway and also the surface leaf, you can have the MX as well. So in some of the customer, they would like to use the MX as well for the spine or for the surface leaf.
And we have a lot of products actually in MX. I think most of you are familiar with the MX products. And this gives you more flexibility on, the solution itself. So give you different mix of this product to accomplish the solutions. And here is the portfolio for the A6 710 kind of A6 7000 series portfolios. And you can see that this is the newest model I want to introduce to you. It composed of three models, which is the A6 7100 48L and 32C, and there's another chassis-based platform, which is 7509. Three of them, they are all 4.8C kind of capacities, but they will have different kind of interface mix. This is more, have more 10 gig, 25 gig, and 50 gig kind of ports, and this one optimized for 100 gig ports. And this one is a mix. This is a modular, so that you can have even low speed port or even up to 400 gig ports is also available with this 7509 series. And all of them is deep buffer. We can support ZR optics and 400 gig optics as well. Support advanced timing, the Class C up to Class C kind of timing as well. And it will support UPN, SR, SRv6, VXLAN, XQoS, and it will support active assurance, telemetry, slicing. All this will be supported with this kind of platform. And this is the zoom in into the 7100 platform. There is two, which is the 48L is a kind of a boxes which have more ports, target for the lower 10, 25, 50 gig. And this 32C is cater for more 100 gig and 400 gig. And this one will have the max set enabled as well, this one with these boxes. And all of them will support 400 gig with the Class C timing. And this is equipped with the Junos Evo, which is a newer Junos platform, which is a target for the next generation hardware. So zooming into this hardware specifications, you will see that with these two platforms, this is 48L, this is 32C. The difference is really about the port, right? You see that this is a 6 port of 100 gig, 400 gig, but there is a number of the SFP port, which is capable of the low speed, right? 10 gig up to 50 gig kind of aggregations. And here you have the, this one is target for more 100 gig, and then you have 400 gig, 400 gig as a kind of uplinks as well. So it is based on Jericho 2 kind of platforms and 60 gig of memories. So there's a redundant power supply for each of this platform. And this is 7509. This platform is as a chassis-based platform with dual RE, dual control plane. Is based on a silicon J2C, which is give you more features. And this one have 9 usable slots so that you can plug in different kind of line cards into it. So you can have 4 times 400 gig or even 16 times 100 gig interface, okay, or 20 interface, which can be capable of 1 gig up to 25 gig interface. It will be insert to each of this slot. And this will be available soon, actually, in this year. And you have this the back of the box. You can see the fan and also the redundant power supply. There's 4 redundant power supply in the back. So the application for this Metro is you can use in 2 cases. Either because in the 400 gig kind of ZR is a tunable kind of optics. So you can use a passive mux to build a ring of the DWDM by just the open ZR optics, and we use the kind of fibers for multiple lambda using here. So this is one application. The other application is, longer reach, because using the ZR optics, either 400 gig or 100 gig, you can have the maximum reach up to 120 km, and depends on the kind of the optics. It can be unamplified, which is 40 km, or using another series of the higher powers kind of optics. You can have 80 km unamplified.
But these two actually are estimated to be available in next year. So we already qualified this platform, this 400 gig is out for a PDX platform, and we will qualify this soon for the A6. Okay, so one of the application because our A6 platform support the MACsec. One application for that one is having the MACsec running in the metro. So, but you don't need to run MACsec in every length, which someone will ask for. You just need to run the MACsec over a kind of L2 MACsec unaware network. For example, this is the E-line or E-line services. This is the MACsec unaware, but you can run the MACsec from here, this side, this A6 box, and up to the other boxes. The middle of this one is MACsec unaware, and then you still can provide this kind of secure channel across the networks. And then now I'm going to talk about the IP service fabric, how to scale it. Okay. So the question is, we have 80% of the traffic growth due to the video streaming. So how to address this issue if you were to provide a long-term solutions? Could you please flash out the questions for me? So wait for, I cannot see the questions, but yeah. Okay. Please select multiple choice. You can have a maximum 2 choice for these questions. Okay. Okay, I think we can close the poll and see the results. Thank you. So, seems like that is quite in line to what I think. Increase the cache capacities and increase the bandwidth. Okay, very good. So I think this is something I want to address on the first line, increase the bandwidth. How to make it have a more bandwidth in this case. Okay. So you know that in the data center, we learned from that. We have the spine and leaf architecture. So this is easy to scale, is a very good resilience and easy to operation and maintenance. The good thing is you have a spine, you lost one spine, you only lost 25% of capacity. We have some customer using this architecture to build a metro. But I will have some kind of, advice to build this one, then you limit the spine to maybe maximum 4. So later on, let's see how it works. So we see this one as a spine and leaf architecture in metro, and it depends on the fiber resources in your network. It can be into the data center, you host the spine, and then maybe 2 spines per data center. This is, I think up to 4 will be good enough. More than 4 will be difficult to manage. But it will give you kind of horizontal kind of scaling. That means you already have the spine being installed, but you can have horizontal scale to another 2 boxes and to increase more bandwidth when you build the networks. That means you can use, some kind of even pizza boxes to build a spine for kind of metro as well. So in this case, you have this kind of cloud metros, and then hook up to the core, and then you have this kind of edge compute or cache distributed around either the core or the edge, and then the internet accessories and centralized in the core actually going out. So this is the kind of design maybe you can consider as well. So in the design, I'm going to talk about some topology design. So in the traditional multi-planar
single plane design, we usually do it this way. That means when we have a kind of a P router or as a metro here, we have the two router here at the spine, and then you have a router due home to each of the P4 and P3 routers in this diagrams. This is a very traditional kind of way of making the networks. And then right now we see the customer is when they build the core or the metro, they will prefer, maybe they will using another, because there are more fiber resources as a metro, they will use this kind of 4 boxes. That means maybe there's one side with P3, P4, and another side with P7, P8, and then it's still homed up to each of them. So the minimum here using this dual plane design, that means I have a 2 plane, 1 plane here, the green, and then I have another 1 orange plane here. And then you do homed up to each of the plane, so that if one of the plane fails, then you have that plane for the forward things. So it's a very simple design in this one. But of course, you can do based on this dual plane design, you can make it more, redundant. That means you make it like all these P routers, make it like a cube and then interconnect together. So all these kind of these links here, these links, some of the links here, like vertical links here, these links are for redundancy traffics. So you can size your redundancy based on the kind of traffic failure scenarios and traffic scenario as well. And the boxes can be either, all homed up to each of the routers, or later on I can show you some topology. You can using this one, but still easy to manage. So this is the kind of fully redundant kind of plane, which is copied from the DC kind of design concepts. In each of the case, this one of the node failure or one of the link failures will actually maybe only 25% of the total failures, which in some cases people may use it because some of the design they will use without the redundant control plane. And therefore they use this kind of design to actually lower the cost in the spine. So here is the way for the dual plane design. There's a simple one, which is on the left-hand side of the diagram. In here, this one is, you can see there's P3, P4, P4, P8, P7, P8. You can have a kind of semi-ring, or you can have closed ring to have, one of the end of the ring home to the P4 and another ring home to the P8. And you can connect here if you want. And the other ring actually is like this way. So even the ring design you can do using different topologies. The same thing actually, for dual home is simple actually. This is one to the upper plane and the other one to the lower plane. You can design the network in this way, and you can use 4 spine in this one. So make it more redundant, then you can put in links here, just like here, okay, to make it more redundant so that you can have the kind of resilience. And then when you doing with the ring design, you can also do it this way. It means from P4 to P8, you have a 1 ring here, but P7, P8, you have another ring here. And then P3, P4, you have another ring here. And this one gives you a very good diversity, because if any one of the P3 node fails, you only lost around 25% of capacity zoning. So the similar thing working in this side. You can have this one, homed to all 4 routers if that's one of the design, but also we can actually home to 2 as well. And between these 2 boxes, maybe you run another link to just provide certain kind of failure protections. And one problem with this kind of design may be the load sharing problems, right? But nowadays, because we have so many load sharing algorithms like RSVP or using SRT, you can do the load sharing or actually load balance across different links. Okay, if the link is not load balanced, and also if you if Juniper, we can do using load sharing without TE. Then we can use ALB, which is our ALB or the load balancing over the lag, or you can use ECMP. We also have some special implementation of the ECMP to load balancing at all different kind of speed. For example, you have 40 gig, 10 gig, it will be load balancing based on 4-to-1 as well. So that's something is available. So this is the option for you to design the metro. So I'm going to talk about case reference. We have metro use cases, which is in the Asia Pac.
This network is 5G MBH network as a business VPN services as well. This network operates more than 7 years already, and the core is based on our Juniper MX, and the CSR, the cell-side router, is the A6. The A6 is a mix of generation. It is the A6 2K, which is the previous generation, and the current generation is A6 710, which this is 300 gig, and we provide 5G services for these customers. And here is the architecture of the ring, how it looks like. And here, this CSR is the A6, and in the aggregation and the core, they use the MX here. And in this diagram, this is the coverage of the 5G currently they have. I think it's a good coverage actually in that places. And this one not only provide the MBH is for the 3G, 4G, 5G, it also provide business services as well. It provide the L2, VPRS, LVPN as well for business service as well. So one network running, business and also the mobile backhaul. The second one is the application of the A6 7000, which is using as a metro router. So we replace one of our competitors' boxes and use it as a kind of metro routers. All these features is enabled. Okay, I don't want to talk about this one. Here is one thing they wanted is they want big buffer. In our A6 we support, I remember it's 4 gig buffers. So it's a more buffer actually can be come with this boxes, so that it's good for the WAN link as well. So this is the reason why they want to buy from us. And we have a lot of features which is inherited from the Junos. Okay, although we use the same chipsets as a Broadcom, but we have inherited a lot of features from Juno, so therefore it makes it very usable. And the other one is using the ZR, the 100 gig, 400 gig optics for the kind of ring, long haul ring within the kind of regions. So I think here you know that this is probably in US, Florida. This customers using the A6 and then form a kind of 100 gig rings, and later on the 400 gig rings to accommodate the kind of services, which is composed of the internet, TV, phones, and enterprise as well services. So this is how we use the A6. Okay. So let me move on to the next topic. Okay. So now I'm going to talk about service intelligence, which is essentially is about network slicing, how to map the service intelligently into a network and allow the network to help you to differentiate the QoS and also the topology and all these things. And this is the slicing. So slicing is a term which inherited from 5G. So when you talk about 5G, you talk about the slicing. So what we visualize the slicing is like that. We have the network of one physical topologies, okay, which is on the bottom here. And then you use methods to use different topologies based on this physical. For example, best effort utilize all the links here. And then you want to have some low latency, just utilize some of the links within these physical topologies. Okay. Or you want to have some custom topology, because, for example, you don't want to route some certain traffic across some router or regions due to some kind of regulatory reason or some other financial reasons. So we want to customize kind of route topologies for your network. Although it's one network, you can have different kind of layers, networks. And with this one, then this is called slicing. So we can, Juniper, we simplify this kind of transport network slicing by our kind of methods using, the protocol itself, and also using automation tools. The Paragon suite actually that Nitin is previously talked about. And this protocol in here running will be based on segment routing, SRv6, or even any traditional MPLS as well. And with this one, we also can guarantee resources as well, not only latency, topology, right? The one we also want to have is guarantee certain resources. Okay, if I give you a slice, I want to guarantee resources for you.
That means when you do the wholesaling, for example, you do wholesaling, you want to have a certain guarantee. So the question is, I mean, I'm not going to answer all these questions, but just fresh out, this is the questions we're going to answer that within these presentations. How service intelligence is achieved by network slicing, okay? What kind of service requires network slicing? I think most likely will be like the low latency service is one. In what case, latency or bandwidth guarantee is required to consider. I mean, your SLA, your customer SLA is something you need to consider, for example. Or in some cases, we have multiple SLA requirements. That means the customer have a network with layer of different kind of links. I mean, SLA 1, 2, 3 with different kind of latency or different cores in the links. So they want to have multiple layers of this kind of networks to be implemented. So the VPN will refer back from SLA 1 to SLA 2, from SLA 2 to SLA 3. That's also we have seen this kind of requirements. And what method to achieve, right? What's the pros and cons? And then what about this kind of low latency slice, business service slice, MVNO, that means the wholesaling slice, a slice with, just as I mentioned, multi-level SLA. I mean, some people want latency, some people want a combination of latency plus bandwidth, and some people want something special, okay? Something a policy kind of SLAs. So here's a polling questions for the audience. So level latencies. So usually we measure the informed of the round trip times. It affects our user experience, right? So also the AR, VR finance applications. So in this one, please pick one of this and what you hope to see from the user to applications kind of round trip latency you want to see. So just pick one out of this. You would like to see yourself. I think close the poll. Okay, quite good. Most of you choose 10 milliseconds and 1 to 5 and 10. Okay, good. Okay, let me show you some statistics. This is the global median. That means the average is median. That's in the middle, right? The speed and latency for the, I mean, the one. This is, I think, easy to find from speed test. The one. So for the global, for the mobile is 29. For the fixed broadband is 10. Okay, and then this is about the up, down, low, and up, low bandwidth average. Right? I think Thailand is doing very good. Okay, it's running above average. So the latency for mobile is around 24 milliseconds, and the fixed broadband is 5 milliseconds. I think it's very good results. I mean, just applause for yourself. But one thing, this latency doesn't mean that it is the end-to-end. I mean, within the country from one end to other end. It's just meaning the latency from the user devices to the testing server. So it may not be meaning from end-to-end. End-to-end within Thailand may be more than 5 milliseconds for the fixed broadband. Okay, but it's already very good results. So when we talk about network slicing, so we'll talk about 5 pillars. First of all, is how to isolate the kind of traffic. So to steer the traffic based on, I mean, for example, like the VPN. So you can classify the packets and by VLAN, and then we'll make it into different kind of LVPN, UVPN, or VLAN, or kind of VLAN, E3 kind of services, and maybe it's just a simple VLANs. And then you can pick the different topologies. That means I have this kind of VPNs, but I have to map to different topologies. For example, this VPN one may be mapped to the top topologies, or this VPN mapped to the this red topologies. You can have different mapping later on, but you have to select the topologies. I mean, topologies is based on different criteria. For example, like the low latency,
or it can be based on a high capacity kind of links, okay, bandwidth, or it can based on this kind of A plane, B plane, for example, diversity plane. That means you want all this link to be diversified, right? And then the method to toolset to use this one is like a segment routing, SRT, traffic engineering, RSVP, this kind of methods to segment the networks. And then we apply the QoS. It means you want to, based on this slide, to guarantee certain bandwidth in each of the links or each of the slides. And we apply certain kind of HQoS. Okay, we can see this one's like a VLAN. Okay, one VLAN, two VLAN, but there's no VLAN tags. Okay, no VLAN tags. And based on this one, you can go to shape each of the links, and you can use a QoS to apply so that, okay, for the green, this one, I will guarantee that 10 gig, for example. In this kind of egress interface, this port was 100 gig, I will guarantee this green service with 10 gigs. So using this one, we can guarantee certain QoS per slice. And then we also enable some sort of SLAs. That means you need to measure the OAM to, for example, I want to make sure that this latency is according to what I need. Okay, then I use the OEM to match the kind of latency. And also I use this OEM to actually check the reachability of the plane as well. And the last one is the orchestrations. So this is the one that previously talked about, the Paragon automation suite. This is a diagram stealing from the 5G. I think it's a bit complicated to look at it, but the way we see it is you have the 5G, you have URLCC, which is low latency, you have eMBB, you have other custom slides here and here. And these slides can be reflected as kind of a segment routing, maybe using the flex algo kind of way to implement these portions. And for this portion is in the mobile space. The mobile space have some kind of NASSI kind of identifications, and there is a kind of a slice and sub-slice kind of information, such like SSD and ST. This is like a sub-slice, and this is slice. That means, for example, like eMBB URLC is ST, okay? Different SSD will map to different VPN in this diagram, and this different VPN will map to different kind of topologies in this here. And then within this topology, I will guarantee the resources, and then it will all all go to the different CN, which is the 5G kind of the core, in the right-hand side. And all these things can orchestrated by the end-to-end orchestrators. And then the part of it actually is the Paragon transfer switch, which is handling the middle disk port. Okay. And then this is the same thing, but then I just make it kind of like a metro, core metro kind of way. This is more closer to a kind of usage which people are using is a kind of business network as well. So although this is 5G networks, which is orchestrator here, and using the kind of Adductor, Atom, Pathfinder, and Active Assurance Insight to program the networks. And you can have the MX86 account metro, and here is a metro and a core. You can provision end-to-end this kind of services across the networks. So this is the illustration of a slice. So first of all, if you have a slice, how to identify it? Okay, using VPN is not enough, because when you transmit over the networks, then we will need something that's easier to identify the slice. So there is some way we want to do to identify packets. Once you send it to the networks, we want some method to identify the slice. The packet itself when sent over all these links. For example, from this router 101 to 102, when the packet sent out to the links, how can I identify this one? So the easiest way is using the Empress label. The Empress label is much more scalable than the normal one, because if you use EXP bits in the Empress, which is 8 bits, right? Then it's only 8 bits. It's not scalable, and also it already have some kind of definition as well. It's difficult to use the EXP bits for another purpose.
So using another one, which is, so for example, like the Empress label, you can identify the slice. So in this example, I use 1000, this one, 1000 and 2000 as a slice ID. And then to reach 104, this router at the end, the label using is 1004. And for the orange slice is 204. That means when the boxes in the middle, looking, just examining the Empress label, maybe the top label, it will immediately identify the slice this packet belongs to. That means when the traffic sends into the 101, it will select which slice is to send to slice 1000 or 2000. And then it will tag the packets with the label accordingly to the slice and to send off to here. And each of the node, for example, this 103, they will see the 104 or 204, although they're testing the same destinations, they will apply the QoS. Ingress QoS may be policing to police against this kind of packets. Or at the egress of this router 103, it will police the traffic as well, or do the HQoS as well to do the egress kind of shaping accordingly. So this one is lacking like a VLAN, although it's not really a VLAN. Okay, it just says really like VLAN, but it's a dynamic VLAN because there's no fixed VLAN tag in here, but it's similar to a VLAN in this case. So here is a kind of a scenario I want to depict. It means here's 100 gig ports. When the traffic going out of the router, then it enters different queues. Okay, and different queues, this set of queues may be just like the normal X number of queues here. So we got an EF queue within this one. But then here, I can guarantee this is 100 gig port. This one will guarantee 10 gig for this slice number one. This is 20 gig here. This is 30 gig here. That means you can guarantee certain bandwidth when the transit, going out of the links. So in this case, you guarantee certain service SLA for the customers when there's a congestion appear in this case. And you can have further this kind of hierarchical QoS. This one is just looking like a VLAN, okay? So this is example. Applying this one in the egress, you can have, this is a 2 slice. The slice 120 is a kind of 10 gig kind of minimum 10 gig of bandwidth, but it's get best latency. So that you see that some of the links here, only the orange can be used. Orange slice can use. For example, this link and this link, this is the lowest slice. So only this link will be used by the orange, this one, okay? And the green one is, doesn't matter. It's only have a best effort, and it will have the 30 gig kind of bandwidth minimum in this case. And this one, don't care. So you see that there's a link. Some of the link you cannot use, but most of the link it can be used for this one. And this will guarantee you around 30 gig bandwidth. And then you use this one to, when you exceed this one, I shape this one to 10 gig, I shape the ones to 30 gig. So that when there's a congestion happen, okay? When there's congestion happen or failure happens, you still can maintain certain kind of QoS SLA when you promise the customers. This is especially useful when you sign SLA with the external customer, not internal customers. The external customers asking for certain guarantee, then this is how you tell the customer, okay, this is, even if the failures happen, I will guarantee you with 10 gig or 30 gig kind of traffic, and also latency as well. So stepping back, right? To identify a slice, there's multiple methods, okay? So we are talking about using the Empress label as a kind of identifications, but there is other methods to do it. So Empress, or I have introduced a new label for the slice as slice ID, or I can use the VPN, okay? So the first method we can use to identify the slice, that means how the transit router identify the slice, is based on the existing label. That means this one is using existing label stack. There will be no change. That means this existing kind of, for example, like segment routing, then you have a stack of labels here for the transport, and then your VPN labels. I can classify the slice based on the, for example, the top labels, which is the Empress label here, and then classify that and then the slice. Or I can use the VPN label, which is the lowest one, which the ASIC, our ASIC also allows it to do it, to classify a packet into a slice based on the VPN label.
So the transit router will, based on this, be able to classify which slide it belongs to. This is method number one. The method number two is I introduce a new label, which is insert into the stacks. It can be on the top or in the middle of the label. This is a totally new label. It's not a normal transport label. It's a label just to identify the slides. So this is another one. So this one involves changing some of the forwarding plane because this one involves some standardizations. So with the first method, I mean, using this one, I can use just like the flex algo methods. Flex algo is a method which each node will have multiple labels, and then you can use the labels to identify the kind of the path, so that you can have a diversity path, red path go to the upper, and blue path go to the lower, using flex algo kind of methods. And also maybe using this one, the same thing, and do the low latency, okay, this one, the purple path latency, or the higher bandwidth one, actually at top. And then you can incorporate the node finder, node star, and also the help board to actually manage this one. So using flex algo, you can each node have at least more than one kind of labels to identify the node itself. And using this kind of different labels, you can identify which slides belongs to. Later on, an example for that one. Here is example with using flex algo. For example, the flex algo using 402 as the label space. That means each of the node is, represented by 402, and then, for example, this 109 represents this one, this 116, okay, 402 and 116 represent this node, okay. So this is a label stacks composed of, the flex algo label, adjacent seed label, and then another node seed label, and then the VPN labels. Okay, I can use the top label to identify the slides. Each of the node examine only the top label, and then you identify the slides. And optionally, this one will be using the VPN label to identify the slides at the end of this one. So 116 is one when the label being popped, okay, because each of the nodes will pop some labels, okay. When the transit, that means this set of labels will appear from here, this link, or this link, depending on where the traffic going this directions or this directions. Okay, so the label will pop all along the way, like it's summer routing, and later on, actually, it's just VPN labels. And each of them only interpret the top labels is enough. So here, I don't want to talk about here, but this one is something I written a draft. We'll file the draft, I think, in the next couple of months, talk about how to use this simplified method using extended label stack to identify the slides, which is make it very easy and scalable to implement this one. So this is the method number one. The second method, as I said, is additional ID. So we have a Clarity compiler for a draft, which insert certain ID into the MPS label stacks. This is not a single label. This can be multiple labels here. This identify kind of the slice information accordingly. So this is the kind of additional ID to insert in the middle. Okay, so this is the one talking about here. The label insert at the second label, just on right after the top labels, and then this is the MPS fade label, which is suggested by Clarity. So at the time, take a look at this one. So for the deployment example, I would like to say this is just one suggestion, right? There's a multiple way of deployment, right? Here is one way I think may be easier for people to deploy is you can enable the QoS from end to end. That's also possible, okay? But then it may be quite you need enable everywhere. So every node need to, links need to enable the QoS, policing, and policing. May not be so needed. In some cases, we only need to enable the QoS in some of the nodes. This is one. Okay, so I will enable the QoS at the border node here. So we are policing, also the QoS enforcement is what happen here, and also the QoS may happen in the access node here, the first one. So the QoS here and the QoS here. That's one. The second one is about the controllers. So you can have a single controllers, I think it's okay. But because in our deployment, you have multiple vendors, right? So our usual deployment will be separate the controller into different domains. That means the core domain have certain controllers,
And the metro domains, they have their own controllers as well. So this also a kind of deployable scenarios we can see. So multiple controllers, but then this controller will be interworked together to form a kind of cohesive work so that this one to create a kind of path from this end to the other end. This is also doable. And also we can provide this kind of QoS as I said in the previous slides. Okay, so you can, but this is only one example, right? If you want a more guaranteed one, it's also possible with this kind of settings. So next one, I'm going to talk about SRv6. Okay, SRv6, how to identify the slice using SRv6. SRv6 is a bit more simple. The reason why is the way they have more bits. They have 120 bits in the SRv6. So therefore, it will be easier for you to do the slicings. So here I'm talking about how to identify slice in SRv6. So just a fundamental SRv6, just in case, I think most of you know about this one. There's a format of the locator and the function. That means the 120 bit divided into locator portions and then the function portions. The function portion may be like the VPN, the binding seat, or and the service we put in here. So it is the functions. So every routers routing the traffic based on locators. And then you can have SRH, which is the header, which is SRv6 kind of traffic engineering methods. And it has a stack of labels, which is the 120 bits. It's a stack of the sets here. And then each of them is 120 bits. And each router is routing according to each of the sets as a stack. So to identify the slicing, so one method I think we propose is using I think the previous one, and then I insert the slice information into two areas, two places. One is the insert in the locators here. That means use in the middle here to run the fax algo. That means part of the bits here, just like here, this one, using different address space, for example, 200, 300, 400 here, identify different flex algo, and this identify the major slice. And then I using part of the functions, which is the function, I steal some bits here, and then it's create a subslice here. That means I'm using this here. Here is the function argument in the previous slice, this portion. I steal some bits here, and then I put it here, and then identify the subslice. What's the benefit of this one? Because using this one, I can easily do interrupt between vendors, because each vendors will have different kind of method to do the SRT. I'm not sure you heard about the SRH, header compressions. It's being debated in the IETF, and the compression have, there's a few favors of the compressions, and the vendor will take a long time to make it compatible. And also, it's very complicated to have the first node to have a compressed header to actually transfer across vendor 1 and vendor 2 these diagrams. So in order to solve this one, simply, okay, no SRH between the vendors. It means here, across vendor 1 to vendor 2, and what is the boundary, I just send actually a packet without any SRH. That means just plain SRv6 packet without any SRH. But then I still need to tell the other side how the slicing will work in this case. So here, this is the proposal. Using this information embedded into the SRv6 packets, then we will signify the other side. So okay, you can see when you see this one, they can use based on this portion, FC up to Silseric. See, it's like a prefix, right? And then use this portion to identify the slice. Not only here, but also here to identify slice. So that means in the first ingress router, there's no need for you to send any SRH, here at the top route, the first router here. It will save a lot of, hassle to program SRv6. Juniper support SRv6, and we know that SRv6 is something interested a lot of people. So therefore, also invests a lot of time to investigate here. This is one of the methods we propose. I propose to the to the IETF. So here is the way that I propose some. If you have time, take a look at this draft I posted here. So it's easy to interrupt between vendors and easy of scaling because there's no SRH actually required in this router, but you can still do slicing. Okay, and you can also tunnel the SRv6 traffic using non-SRv6. For example, demonstrated tunnel SRv6 over RSVP already.
That means you can tunnel over a non-SRv6 domain. It means the middle domain is not SRv6. It also works. Okay, so this one is quite a simple hack to the existing kind of SRv6 notations. Okay, let's move on to the next one, which is the last section of this one. Is how about the DC WAN slicing, right? We have the edge clouds. So how to integrate the slicing, the WAN into the cloud. So there's two options. One is you have this kind of metro network and you have the edge cloud. Through the DC gateway here, you can have segment routing running end to end from here. That means once here, you have segment routing running here, and then pass through the gateway, and then the segment routing even program into the path into the edge cloud here inside the data center. And then you apply this kind of policing at the DC gateway here, which shaping or policing here as we depict in the previous one. And here require this one to run the SL MPLS over UDP. And it's likely you may employ some kind of IPQS like the XQs to identify each of the QS within here, okay? But the QS here will be less compared to the outside here, because here you have more way to classify a packet and map it to a different class of services. This one has a bit less. Usually in data center, you have just the XQ, port QS XQ only, right? So this is one method. But here you require running the SL MPLS over UDP. But not all network have this kind of flexibility on this one. Usually people run more like the VXLAN. So this is option 2. You're using VRF interworking. That means I use VRF here in the DC gateway. That means all the service will stop here at the VRF. That means here using SR MPLS, and the service will stop here, each of the VRF here. And from this VRF, we will originate based on the VXLAN again into the edge cloud. And this one is not end-to-end, but it will stop here, and then here will be interpreted based on the VRF kind of different SLA, and that will map to different kind of VXLAN kind of the path in the data center. And you can apply some of QS, which may be just IPQS, XQ within the data center. Usually data center have less QS issues because usually over engineering here, so that should be fine. So I think this is the all the one I'm sharing here. So now I'll hand over to Roland for summary, and if there's any QA, just let him know as well. Okay, hand over to Roland. Thank you very much for your insightful presentation, Mr. Louis Chen, Senior Consulting Engineer Asia Pacific. แล้วก็ขอเรียนเชิญคุณโอลานะคะเกียรติรับอัพข้อมูลใน Session Massive Scalable IP Services Fabric และ Service Intelligence เชิญคุณโอลานค่ะขอบคุณครับ Thank you Louis It's very interesting โอเคขออนุญาตนะครับแชร์หน้าจอโอเคเห็นหน้าจอกันนะโอเคครับก็ของ Louis นะครับเรามีเขามีการเริ่มที่ตัว Massive Scalable IP Services Fabric นะครับผมจริงๆถ้าจำกันได้ในเซสชันของนิตินนะครับมีการเกริ่นโซลูชันที่เราเรียกว่า Cloud Metro ที่เรา build for Experience First Networking ซึ่งเป็นธีมของงานวันนี้และจริงๆก็เป็นvision นะครับของ Juniper ณตอนนี้ที่เราต้องการ build solution อะไรก็ตามที่ตอบโจทย์ในเรื่องของตัว experience ของ user นะครับซึ่งในพาร์ทของทาง Louis เนี่ยเขาจะ cover ในพาร์ทของที่เป็น network capacity และ architecture ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง protocol เรื่อง device ก็ตามนะครับมาดูในส่วนของที่เป็น IP Service Fabric นะครับแน่นอนเราอาจจะคุ้นเคยหรืออาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้วนะครับว่าใน architecture แบบนี้เนี่ยที่เป็นspine leaf หรือที่เป็น service leaf aggregate leaf เนี่ยเราเคยเห็นใน data center นะครับแต่ว่าเนื่องจากในโลกของ 5G หรือในโลกของอนาคตเนี่ย Metro มีการ evolve เปลี่ยนไปมันกลายเป็น Cloud Metro เนี่ยครับเราจะมี Edge Compute Data Center เนี่ยเกิดขึ้นมากมายใน Network ของทาง Service Provider เพราะว่าเราจะมีการ move ตัว Service นะครับลงไปอยู่ใน Metro Network เพราะฉะนั้น Architecture เหล่านี้ก็จะถูก move ตามลงไปด้วยนะครับแล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเช่นเราต้องมีตัว high scalability ของตัว device ที่สามารถที่จะ scale out แล้วก็รองรับ
อย่างเช่น100 กิก400 กิกที่เป็น High Throughput และในเรื่องของตัว timing นะครับหรือ synchronization ก็เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของที่เป็น transport นะครับไม่ว่าเราที่ทางลุยส์เขาพูดถึงเนี่ยก็คือตัว device หรือตัวอุปกรณ์เนี่ยอาจจะต้อง support ในเรื่องของที่เป็นSR นะครับ segment routing flag algo EVPN ต่างๆเพื่อที่จะสามารถที่จะทำที่เป็น seamless นะครับแล้วก็ทำ transport slicing หรือทำ network slicing เพื่อมาตอบโจทย์การทำที่เป็น cloud metro service นะครับและแน่นอนสุดท้ายก็คือการทำ automated นะครับเลยมี tool สามารถที่จะ deploy ตัว service นะครับมีการ monitor นะครับมีการทำ traffic steering ได้นะครับในด้วยตัว network นั่นเองนะครับมาดูในส่วนของตัว portfolio นะครับก็คือตัว ACX 7001นะครับจะมี2รุ่นก็คือตัว 48L และ 32C นะครับต่างกันที่ตัวจำนวนพอร์ตที่โฟกัสนะครับถ้าเป็น 48L เนี่ยจะเน้นในส่วนของที่เป็น10 กิกนะครับ25 กิกหรือ50 กิกนะครับที่มี48พอร์ตแล้วก็มี uplink เป็น400 กิกนะครับ6พอร์ตนะครับแต่ถ้าเป็นโมเดลที่เป็น 32C นะครับก็คือเราจะเน้นในส่วนของที่เป็น100 กิกนะครับที่เป็น downlink นะครับแล้วก็เป็น uplink 400 กิก4พอร์ตนะครับส่วนในส่วนที่เป็น modular chassis เนี่ยเราก็จะมีตัว 7K นะครับที่เป็นmodular chassis ให้นะครับอันนี้ก็เป็นดีเทลนะครับว่าตัว 48L 32C เนี่ยตัว optic type หรือ form factor เนี่ยใช้ประเภทอะไรบ้างนะครับก็จะเป็น SP 56นะครับสำหรับ10 กิก25 กิกแล้วก็50 กิกนะครับแล้วก็เป็น QSP 56DD อันนี้จะเป็นสำหรับ400 กิกนะครับในส่วนของ32C ก็จะเป็น QSP 28นะครับสำหรับ100 กิกแล้วก็ QSP 56DD สำหรับ400 กิกนะครับอันนี้จะเป็นACX ที่เป็น modular chassis นะครับก็จะเป็น7509นะครับกลับมาในส่วนของที่เป็น IP fabric ที่เป็น spine leaf นะครับมีการarchitect นะครับ re-architect ตัว metro cloud นะครับว่าถ้าเกิดเป็น cloud metro solution ที่เป็น cloud metro solution เนี่ย architecture ใน edge computed หรือ cloud เนี่ยเราสามารถที่จะมีได้แบบไหนบ้างนะครับก็อาจจะมีได้3แบบนะครับอาจจะเป็น single plane นะครับที่เราอาจจะใช้กันอยู่หรือ dual plane หรืออาจจะมีการทำ redundant multi plane ขึ้นมานะครับอย่างเช่นในรูปที่ได้อธิบายไปนะครับถ้าใน case reference นะครับใน APAC เรานี่เองนะครับเรามีการ deploy ตัว 5G backhaul นะครับแล้วก็ business VPN โดยใช้มีJuniper นะครับที่เป็นcell site router นะครับใน aggregation ใน core นะครับก็จะเป็น Juniper MX นะครับในตัวที่เป็น cell site router เนี่ยเรามีการ deploy ACX 710ก็คือ710นะครับถ้าจำกันได้มันจะมี capacity อยู่ประมาณ300 กิกนะครับ320 กิกนะครับในส่วนของ current architecture ก็จะเห็นว่าเป็น ring นะครับโดยที่มี MX 960นะครับเป็น aggregation แล้วก็ MX 2020เนี่ยเป็น core นะครับแล้วก็ run separate IGP domain นะครับแล้วก็มี CSR run เป็น ring topology deploy สำหรับfarmตั้งแต่ยุค 3G 4G แล้วก็ขึ้นมา 5G ที่เป็น backhaul นะครับแล้วก็ยังรวมถึงให้บริการเกี่ยวกับที่เป็น business service ที่เป็นทั้งเป็น layer 2นะครับ layer 3นะครับหรือแม้กระทั่งที่เป็น VPLS service นะครับอีก use case หนึ่งก็คือทางอันนี้น่าจะอินเดียนะครับที่ประเทศอินเดียเขามีการใช้ ACX 710เนี่ยนะครับ7K เนี่ยครับมีการ deploy ที่เป็น ring 100 กิกนะครับโดยที่ระยะทางเนี่ยมากกว่า80 กิโลนะครับก็คือเป็น type ที่เป็น ZR แล้วก็ ZR plus นะครับจะเห็นว่าเราสามารถที่จะใช้ตัว ACX 710เนี่ยcover ตัว ring ที่มี requirement ระยะทางแต่ละไซต์แต่ละ location เนี่ยที่มันมากกว่า40 กิโลได้นะครับโอเคอันนี้จะเป็นในพาร์ทแรกนะครับที่เป็น service IP fabric service นะครับทีนี้มาดูในพาร์ทที่2นะครับก็คือตัว service intelligence นะครับหรือการทำตัว network slicing นะครับเริ่มต้นมาก็คือการพูดถึง slicing เนี่ยแน่นอนว่าเทคโนโลยีที่กำลังมาณตอนนี้เนี่ยก็คือ 5G เนี่ยมี requirement เกี่ยวกับ slicing define ชัดเจนใน IETF หรือใน3G TPP นะครับตัวทำ slicing ก็คืออาจจะมีการ define ตัว topology นะครับก็คือเราอาจจะมี physical topology อยู่จากใน diagram เนี่ยก็จะเป็น
รูปด้านล่างนะครับเรามี physical topology แล้วก็เราสามารถที่จะ define topology ว่าสมมุติเป็นbase effort traffic นะครับก็คืออาจจะ reuse ใช้ topology physical ทั้งหมดนะครับสำหรับทำ base effort นะครับถ้าเป็น low latency อาจจะใช้แค่บาง link นะครับอย่างเช่น link ที่เป็น link ไขว้เนี่ยอาจจะเป็น link ที่เป็นพรีเมียมหน่อยนะครับดีเลย์น้อยๆนะครับเราจะมา define เป็น low latency topology slice นะครับหรือเราอาจจะสามารถที่จะทำเป็น custom topology ได้นะครับว่าถ้าเป็นลูกค้าที่เป็น specific หรือ special เนี่ยเราให้ใช้เฉพาะ topology slice นี้เท่านั้นนะครับนี่คือนิยามของการทำnetwork slicing นะครับคือการมี define slice ต่างๆได้ว่าแต่ละ slice เนี่ยมีลักษณะของตัวลิงก์ที่ต่อหรือตัวโนดที่ใช้เนี่ยแตกต่างกันนะครับแล้วมีการพูดถึงตัว latency bandwidth นะครับที่เป็น global ที่เขาวัดมาเป็นค่าเฉลี่ยนะครับกับเทียบกับของไทยแลนด์นะครับก็ latency ก็ถือว่าดีนะครับอยู่ในต่ำกว่า global ที่เขาวัดมานะครับทีนี้มีการทำ network slicing เนี่ย transport นะครับพูดถึง transport network slicing เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแน่นอนก็คือมีการ isolate ตัว service ของลูกค้านะครับให้อยู่กันคนละสไลด์นะครับแล้วก็แน่นอนก็ต้องสามารถที่จะ create topology สไลด์ขึ้นมาได้แล้วก็ map ตัว VPN service เนี่ยเข้าไปในแต่ละสไลด์ที่เราต้องการเช่น VPN service นี้สำหรับลูกค้าที่เป็นbusiness application ที่ต้องการ low latency แล้วก็ map เข้าไปในสไลด์ที่เป็นlow latency สไลด์อย่างเช่นในรูปก็จะเป็นสไลด์ C นะครับหรือที่เป็น broadband หรือ enhanced mobile broadband สไลด์ที่เรามีลิงก์ค่อนข้างใหญ่อย่างเช่นอาจจะเป็นลิงก์100 กิก up link 200 กิก up link เนี่ยนะครับแล้วก็แมปเซอร์วิสนั้นลงไปในสไลด์นั้นนะครับและแน่นอนนะครับมีการเนื่องจากแต่ละสไลด์เนี่ยบางลิงก์เนี่ยเรามีการแชร์ฟิสิกอลเดียวกันเพราะฉะนั้นการทำเน็ตเวิร์กหรือการทำ transport network slicing เนี่ยจะต้องมีความสามารถในการจัดการ QoS traffic ในฟิสิกอลเดียวกันแต่ว่าคนละสไลด์ได้ด้วยอย่างในรูปเนี่ยจะเห็นว่ามีสไลด์ทั้งหมด4สไลด์ซึ่งแต่ละสไลด์เนี่ยมีการจัดการ QoS การ limit bandwidth การ assign resource ให้แต่ของแต่ละสไลด์เนี่ยแตกต่างกันไม่มีการ over subscribe ขึ้นไปหาสไลด์แต่ละสไลด์ได้นะครับซึ่งนี่ต้องเป็นอีกหนึ่งความสามารถที่ถ้าต้องทำการถ้าต้องการทำ network transport network slicing เนี่ยจะต้องจัดการเรื่องพวกนี้ได้นะครับและสุดท้ายก็คือแต่ละสไลด์เนี่ยเราอาจจะต้องมีการวัดperformance นะครับไม่ว่าจะเป็น packet loss jitter หรือ delay เนี่ยแต่ของแต่ละสไลด์เนี่ยได้นะครับ based on slide นะครับก็คือการทำ OEM นั่นเองสุดท้ายก็คือจะต้องมี tools นะครับก็คือตัว Paragon Automation Suite นะครับที่เราได้ที่ทางคุณนิตินได้อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับว่าสามารถเข้ามาจัดการนะครับ orchestrate service หรือการทำ network steering นะครับผ่านตัวnetwork transport ที่เราสามารถทำสไลด์ได้ด้วยนะครับก็คือตัว Paragon นี้นะครับทีนี้มีการพูดถึง3GPP นะครับที่เขาสามารถ define เรื่องการทำ slicing ที่เป็น end to end นะครับอันนี้มีการพูดถึงอยู่นะครับว่าจากในโลกของโมบายหรือในโลกของ RAN ที่เป็น radio access เนี่ยถ้าเขาต้องการ map สไลด์เนี่ยจะ map กับ transport ยังไงนะครับอันนี้ก็ทางคุณลุยส์นะครับมีการนำสไลด์นี้ขึ้นมาโชว์ให้ดูว่ามันจะมีการ define standard ที่เราเรียก IETF ที่เป็น northbound interface นะครับระหว่างตัวโมบายนะครับผมพูดใช้ศัพท์ง่ายๆเลยก็คือตัว LAN controller ที่เป็นโมบายเนี่ยคุยกับตัว controller ที่เป็น transport นะครับอย่างในเคสของเราก็คือ LAN ฝั่งโมบาย controller คุยกับตัว Paragon นะครับ automation ของเราเพื่อที่จะรู้ว่าถ้าต้องการทำโมบายเขามีการแบ่งสไลด์แบบนี้ปุ๊บเขาจะมีการส่ง ID มาว่าให้ทาง transport create สไลด์ตามนี้แล้วก็การ map sub สไลด์หรือ VPN ในโลกของโมบายในโลกของ transport นะครับเกิดขึ้นนะครับมันก็จะเป็นภาพที่เป็น end to end network slicing เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าการแชร์ resource หรือการ control resource ที่อยู่ในแต่ละสไลด์ที่อยู่ over ใน physical เดียวกันต้องทำยังไงได้บ้างนะครับแล้วก็มีการอธิบายถึงการ deployment นะครับที่มีการทำ controller เนี่ยแน่นอนว่า controller ใน network เนี่ยถึงแม้เป็น transport ในโดเมนเดียวเนี่ยอาจจะมี controller หลายๆโดเมนเพราะว่าอาจจะมีทั้งฝั่งที่เป็น access core aggregate controller นะครับซึ่ง controller ของแต่ละ
พาร์ทเนี่ยอาจจะต้องมีความสามารถในการคุยด้วยกันได้ด้วยนะสมมติว่าต้องการสร้างเลเยอร์หรือสร้างสไลด์ที่เป็น delay topology slide นะครับก็ต้องสร้างตั้งแต่ access นะครับ controller ฝั่ง access aggregation ก็ต้องมีการส่งมาบอกฝั่ง controller ที่เป็นฝั่ง core ว่าให้สร้างสไลด์แบบนี้นะครับงั้นการ deployment จริงๆแล้วตัว controller ความสามารถของ controller ก็ต้องมีการความสามารถในการ communicate ตรงนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็มีการพูดถึงตัว SRv6 format นะครับที่ว่าเขาจะ define ได้ยังไงว่า package ที่ส่งออกมา1 package เนี่ยอยู่สไลด์ไหนนะครับเขาลุยส์จริงๆเขามีการพูดถึงว่ามีการกำลังเขียนตัว draft ที่เอา MPLS label นะครับมา define นะครับว่าตัว package เนี่ยอยู่ในสไลด์ A B หรือ C สมมตินะครับแต่ถ้ามีการใช้ SRv6 ที่เป็น segment routing SRv6 เนี่ยการ define ตัว segment ตัวสไลด์เนี่ยสามารถจะทำได้ง่ายกว่านะครับก็มีการ define อันนี้เป็น format นะครับคือมี locator มี function นะครับแล้วก็locator คือจริงๆก็คือ node sys นะครับตัว function ก็คือตัว sub slide id นะครับก็มีการคุยกันว่า method ในการใช้ SRv6 เนี่ยในการ define ว่า package ระหว่างจาก vendor ที่อยู่ใน network หนึ่งไปหาอีก vendor หนึ่งเนี่ยจะมีการ define สไลด์ได้ยังไงนะครับก็เอาตัว SRv6 เนี่ยมาใช้นะครับซึ่งถ้าเคยได้ยินกันนะครับการ deploy หรือการใช้ SRv6 segment routing v6 เนี่ยมันจะมีข้อจำกัดข้อหนึ่งคือตัว header เนี่ยจะใหญ่มากเพราะฉะนั้นแต่ละ vendor เนี่ยมีการ implement ในการ compress ตัว header เนี่ยแตกต่างกันนะครับแต่ว่าในเคสนี้หรือใน method นี้เนี่ยเขาบอกว่าจาก vendor ด้านซ้ายนะครับ vendor 1คุยกับ vendor 2เนี่ยmethod ตรงนี้นะไม่จำเป็นต้อง compress นะครับก็คือสามารถที่จะเอา SRv6 information header ตรงนี้เนี่ย insert ข้อมูลที่เป็น fact out go slide แล้วก็ sub slide เข้าไปนะครับทำให้ vendor 1กับ vendor 2เนี่ยรู้ว่า package เนี่ยอยู่ในสไลด์ไหนแล้วก็อยู่ใน service อะไรนะครับนั่นเองก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับของเซสชันของทางคุณลุยส์นะครับขอบคุณครับค่ะต้องขอบคุณคุณโอฬารมากๆเลยนะคะที่เกียรติสรุป Service Solution ต่างๆที่น่าสนใจในทุกเซสชันขอบคุณมากๆค่ะในช่วงนี้นะคะต้องขอนำทุกท่านไปพบกับคุณธนากรบุญยังคุณ Thailand Country Lead Juniper Network ให้เกี่ยวกล่าวขอบคุณทุกท่านที่เกียรติร่วมงานในวันนี้เรียนเชิญคุณธนากรค่ะขึ้นจอต้องเปิดกล้องโอเคสวัสดีครับก็ก่อนอื่นผมขออนุญาตขอบคุณทุกท่านนะครับลูกค้าทุกท่านที่อุตส่าห์สละเวลามาจอยแล้วก็ตั้งแต่บ่ายโมงเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาพอสมควรแล้วสักประมาณ5 โมงครึ่งนะครับจริงๆผมต้องเรียนแจ้งอย่างนี้ก่อนคือปีนี้เองเนี่ยเราพยายามที่จะลดความเป็นเทคนิคของไอตัวอีเวนต์หรือว่าคอนเทนต์ลงไปนะครับโดยที่เราเน้นเรื่องของพวกuse case เอามาเล่าให้ฟังว่ามีใครoperator รายไหนทำอะไรบ้าง pain point อะไรเขาทำอย่างไรเพื่อแก้ pain point เหล่านั้นนะครับก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็น use case เนี่ยมาเล่าให้ฟังกันนะครับคราวนี้ในส่วนของที่ผมอยากจะฝากนิดนึงคือในเมื่อประมาณสัก 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือเรามีการพูดคุยถึงเรื่องของการเรียกว่าการลงทุนแล้วก็การบริหารจัดการระบบเครือข่ายโดยเฉพาะของทาง Service Provider นะครับเราจะเห็นว่าในส่วนของตัว Operation Cost เนี่ยเนื่องมาจากไอ้ตัว Network ที่มีความ Complicate หรือ Complexity ที่สูงขึ้นทำให้ตัว Operation Cost มันเยอะขึ้นแล้วก็มีแนวโน้มสูงกว่า CAPEX ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยเราเองเนี่ยก็มีวิชั่นเรื่องของการทำเรื่องของ Self Driving Network ขึ้นมานะครับซึ่งจากวิชั่นวันนั้นเองเนี่ยเราก็ทำตามสัญญานะครับเราก็พยายามไปacquire นะครับหรือว่าซื้อ Product เข้ามารวมถึงการ develop ไอ้ซอฟต์แวร์ด้วยตัวเราเองโดยแล้วก็มีรวมถึงมีการเอาเรื่องของ Machine Learning เอา AI เนี่ยเข้ามาใช้เพื่อช่วยในการ operate network นะครับแล้วณวันนี้เองเนี่ยเราพูดได้ว่าเราพร้อมแล้วนะครับจึงเป็นที่มาเรื่องของตัว strategy ที่ทาง Juniper เองเนี่ยเรานำสู่ตลาดในส่วนของเรื่องของตัว experience first networking ซึ่งอันนี้เองเนี่ยเราเน้นถึงเรื่องของการ build solution เพื่อให้เกิดexperience ที่ดีที่สุดกับ user มาเป็นอันดับแรก
นะครับและไม่เท่านั้นไม่เพียงแค่เรื่องของexperience กับ user เราเองยังเห็นเรื่องของการช่วยoperation หรือว่า network admin เนี่ยในการ operate network ที่ดีขึ้นง่ายขึ้นใช้เวลาน้อยลงมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อเหล่านั้นเองเนี่ยเวลาที่เหลือจากตรงนี้นะครับก็จะไปคิดไป develop เรื่องของ business ที่มากขึ้นที่หรือว่าไปทำอะไรที่มันมีค่ามากขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์ก็จะเห็นว่าเราเองเนี่ยก็พยายามdevelop ตัวฮาร์ดแวร์ตัวชิปเซตต่างๆนะครับก็จะแบ่งเป็น2อย่างคืออะไรที่เรา develop เองเราก็จะเน้นเรื่องของ use case ที่เป็นเรื่องของสเกลสูงๆหรือว่า throughput สูงๆนะครับแต่ในส่วนของถ้าเป็น use case ที่เราไม่เน้นเรื่องของพวก scaling หรือว่า service เนี่ยเราก็จะใช้ตัว merchant silicon นะครับก็ในส่วนที่ผมจะฝากไว้ก็น่าจะประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาจอยอีเวนต์วันนี้แล้วก็ปีหน้านะครับเราหวังว่าเราจะจัดเป็นฟิสิกอลได้นะครับก็พบกันใหม่ปีหน้าขอบคุณมากครับขอขอบคุณคุณธนากรบุญยังคุณ Thailand Country Lead Juniper Network นะคะและที่สำคัญค่ะต้องขอบคุณทุกคำถามจากท่านผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะคะที่ส่งเข้ามาที่ช่อง Q&A Box นะคะสำหรับช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะเช่นเคยนะคะต้องขอความร่วมมือและความกรุณาจากทุกท่านค่ะในการกรอก Feedback Form นะคะสำหรับทุกท่านที่ตอบ Feedback Form นะคะท่านจะได้รับเป็น e-Starbucks Card มูลค่า300 บาทโดยของรางวัลทั้งหมดของงานในวันนี้นะคะเราจะส่งให้กับทุกท่านทางอีเมลค่ะภายหลังจากจบงาน7 วันทำการนะคะพร้อมกับวิดีโอการสัมมนาและสไลด์ของวิทยากรในแต่ละท่านค่ะโดยสำหรับนะคะวิดีโอการสัมมนาและสไลด์ของวิทยากรค่ะจะจัดส่งโดยอีเมลของ Juniper Networks นะคะและสำหรับของรางวัลอย่าง Central e-card นั้นจะจัดส่งจากอีเมล SP Innovation Day 2021@gmail.com เรามี2อีเมลนะคะอย่าลืมให้ทุกท่านนั้นเช็คอีเมลกันด้วยค่ะสำหรับณขณะนี้นะคะ QR Code ในการตอบ Feedback Form ก็ขึ้นปรากฏอยู่บนหน้าจอแล้วนะคะสุดท้ายนี้ค่ะในนามของ Juniper Networks ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจเข้าร่วมงานสัมมนาในวันนี้กับงาน SP Innovation Day 2021 นะคะและพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้ากับการจัดงาน SP Innovation Day 2022 สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ